haglediad rhif 126. Sion, ti fan hyn gyda Bryn? Ahoi. A Iestyn. Tara. Ni'n dyn. World Record haglediad. Just yn mynd I fewn am y Pirates ni wrth y blwyddyn. Ahoi. Dyna'n ataflu fi. Hoi, hoi. Hai di ddweud, o'n i'n hapus iawn gweld Bryn yn blaen I rhain ohonych chi sy'n heb gwrando'r penod diwetha. Cool, nathoch chi arbed ych hunan o 2 awr. Sioned, Bryn, Iestyn, ni wedi bod yn gwneud yr haglediad ers 2010. Da ni'n hun na, dwi'n bod, rhan fwyaf o special advisors yn y Llywodraeth neu rhywbeth ar hyn o bryd, I don't know. Probably. Croeso, da ni yn bodlediad ynglyn â tech, sort of, pop culture, siŵr o fod, ffilms gwael, definitely, a tri ffrind yn hongio allan yn yfed moderate amounts o booze. Dwi'n mynd gwybod os da chi wedi sylwi? For moderate, read lots. Mae hi yn pumpkin spice latte season. Dwi'n cael ei ffindio chi. Dwi'n bod yn mainline o pumpkin spice lattes. I mean, trwy dydd. Continuously. Dwi'n basically'n oren. Da ni'n tri yn type 2 diabetes ambassadors. I mean, ble mae'r celwydd, checiwch Bryn allan. O, wait, na, da chi methu, dydy o ddim online ragor. Checiwch Bryn allan yn tifo yn Llundain fel rhywbeth o... Come on, erbyn, ar ôl wneud hwn am 3 munud ar 10, dyle fod gen ni rhyw fath o fel stalkers. Surely. Opt out. Opt out. Please forget me. I need the right to be forgotten. Oh, yeah. Gwrandawyr anwyl ydy, mae hi'n pumpkin spice latte season, sy'n golygu bod pethau'n melw allan ar yr haglediad. Ni jyst yn mynd I wneud fel lo-fi vibes I chi. So, dyn ni di dewis bach o news I chi. Bach o booze I chi, ond hefyd, fel da ni'n arfer wneud rwan ers cychwyn the old pandemic, pan I di, da ni'n... O, paidia galw fod pani fucking di. Alright, dwi'n gael digon o'r... Ond hwnna'n weindio fyny'n brain fi. Fucking bullshit na. Mae'n met I fi'n galw yr Shepherd's Bush yn Sheppy B. Mae'r cost of living yn Cosy Lives. Ac oedd y Jubilee yn Platty Jube. So di hyn ddim yn fucking geiriau. Please stopiwch fucking iwsio. Wel, y pethau, da ni'n methu allan ar fyw yn... A ni'n mynd I ddeud, di hwn ddim really'n problem yn Caerdydd, sorry. Just right, keeping it real on the streets of Ealing. Ti'n cadw nodiadau o pethau sy'n mwyn dweud fyny? Please. Dwi'n sgwennu'r papur newydd yn dweud, oh, the kids today. Be sy'n waith ydy, mae'r boi sydd yn defnyddio hyn yn hynnach na fi. Mae o'n trio bod yn relevant ac yn cool. A dwi'n edrych ar dweud, ca bach o hyn a barch, neu di Ond fe draed dychmygu pobl yn Abersoch yn siarad fel la. Oedd o'n dweud I fi, maen nhw'n iwsio hwnna ar y web. Gryda, na I dderbyn o, os mae'n cael defnyddio dwywaith heb irony mewn papur safon, papur safonol. A wedyn wyt ti'n gallu sgwennu fel awr. Mae o'n waith o hynna, oce. Oh my god. Nath o gyrru link I fi, chydig o'r nosan ôl, I erthigol yn y Daily Star, oedd yn esbonio... Sorry, dwi'n rhaid gopio diod fi. A dweud bod y Cosy Lives yn actually thing. A dweud, da ni di disgyn yn bell iawn os mae'r Daily Star yn bapur safonol. Wel, da ni di cwmpo'n bell iawn os da chi'n meddwl bod hwn yn bodlediad safonol. That's right. Dyn BBC dal heb sgwpio ni fyny I roed ni ar fucking sound. Da ni'n galw fo'n ffilm safonol chwaith na dan. Da ni di dewis ffilm di ddim am ddim because of the Cosy Lives. Fucking Jared Leto. Fucking Sioned. Achos mae'r ffilm di ddim da ni di watched mis yma. Fel da ni'n deud bob tro, skipiwch draws na hwnna di'r bit o'r show. Basically, da ni'n neud y whole show I chi, gwerth mis o hashtag cynnwys. Os da chi just eisiau'r news, just gwrandwch ar y news. Os da chi just eisiau'r booze, just gwrandwch ar y booze. Os da chi just eisiau'r recommendations pop culture, just gwrandwch ar y diwedd. Ond os da chi'n licio awr o chat am ffilm fyddwch chi byth yn gwylio, please jumpiwch i'r ffilm di ddim. Ffilm di ddim y mis yma ydy Snake Eyes.
Wante, nes i unironically dewis hwn. Snake Eyes, a G.I. Joe Origins movie. O'n i'n gwybod fyna colon, di Channel 4 ddim yn rhoi colon ar ei... Mae jyst yn deud Snake Eyes brackets ffilm. Na. A G.I. Joe Origins movie. Os ti'n gwybod na G.I. Joe Origins, fysa fo gallu bod yr un porn yn eisiau i chdi, neu'r un... Beth yna fo? Cage. So mae hwn yn X-Men Origins Wolverine i gyfres G.I. Joe Bryn o'ch gwyn ddim yn o'n? Be? Fi, nes i ddiflannu, achos yn amlwg mae parental filter fi wedi clywed Iest yn siarad am y gair prawn. Mae parental filter fi wedi mynd... Wyt ti'n gwybod pam oedd Plusnet, oedd gen nhw enw i router nhw pan ti'n edrych ar system ti oedd Plusnet Hub, ond oedden nhw'n talfyru fo bob tro i PN Hub. So ti'n endio fyny'n agor laptop ti fyny, ac oedd ti'n connected i'r PN Hub, ac o'n i just fel, dwi'n gwybod os dwi eisiau hwnna. It's not a choice. Hey, dwi ddim yn yuckio yum neb. It's not my choice, though. Well, yeah. So, mae'n okay. Plus net yn mynd i'r wal wan anyway, so whatever. Mae chi bod yn ethical efo'ch porn a tal amdano fo. Hwna ydi o. Dwi eisiau artisan prawn. Yeah. Anyway. Gydd hwn i gyd yn after party. Guys. Nes i unironically ddewis y ffilm ma, achos o'n i wedi clywed bod o'n kind of film di ddim. Yeah. Ond oedd hefyd Druan Henry Golding yn efo. Excellently handsome man. Oh, sicr. Crazy Rich Asians, the most charming person ti'n neud. Ond mae o tam y bach o Ken. Dylse fod i bod yn y gan o Kens, right? Yeah. G.I. Ken. Yeah. G.I. Ken. G.I. Yo, Ken. He's just Ken. Beth yw dy job di? Snake. He's just Snake. Seriously. Mae o'r person lle charismatic yn ei ffilm i hun. Yeah. O'n i obviously just isio bach o eye candy. So ni'n ei ffilm di ddim. Waith i fi watched a genuinely handsome young man. Great. Wedyn nes i watch it o'n mynd, hey, mae'r ffilm o'n basically in set in Japan. Fucking quids in, guys. A wedyn nes i carmain i watch it o'n mynd, oh no. Mae hwn wedi gwneud irreparable damage i'r berthynas rhwng gweddill y byd o Japan. Just wrth fodoli. Yeah. Guys, neidiwch fewn i Snake Eyes hefo ni. Yn y chapters, gowch chi neidio na rwan. Diddly-doo. Ond i'r rhain o'n chi sydd yn sticio efo ni yn fusol. Os da chi mynd y ffordd hir. I mean, mae gennych chi drive hir i fynd, neu mae gennych chi fel... Chi'n methu cysgu, chi'n bwydo'r babi yn hwyr y nos. Hei, da ni di gyd y bod na. Mae Bryn yn goffo bwydo planhigion fo trwy'r nos yn yr ridiculous tywydd. Tymheredd, be oedd excitement ti wythnos yma? Oedd y flat bron wedi dod lawr i 20 gradd Celsius. Dyled fod ti'n tyfu fel hydroponics-based cannabis yn y flat. Dwi'n eitha sicr fos i'n gallu neud o, fos yr heddlu i'm callach. A mae'r energy consumption, cos ti just fel, it's my aircon, boys. Yeah. A be ni lyfio di, o'n dangos fideo o police yn mynd o gwmpas rhywle yn yr Alban oedd yn y gogledd rhywle. Ac oedd yn mynd o gwmpas oedd o bob un tŷ efo eirar i benno. Heblaw am un. Dyna'n digwyddodd yn stryd fawr Bangor, oed? Just insulation, gwael, come on. Tybad beth sy'n mynd ymlaen y fanna. Dewch hefo ni ar siwrne. Does dim pumpkin spice lattes hyd y gwyddwn ni. Di ddim quite digon oer i ni gael jumpers. Dwi wedi digio allan a'i Kilkenny hoodie fi. So mae'r tywydd yn dechrau troi, mae flat Bryn yn oeri. Beth yw'r dewisiadau diod ar hyn o bryd? Bryn, dwi'n gweld ti'n gwydyr neis hefyd. Nid yn unig, rai bina cry yn y glas na. Rai bina i oedolion. Be sgen ti, Bryn? Yn yr agenda? Montepulciano. Diarbwtso. Mae wyn coch o yr Eidal. Yes. Mae o yn the Central East Coast. Yeah.
Yeah. Mae'n disgrifio fo yn medium-bodied with cherries, blackberry and thyme. Oh, Bryn. Much time on his hands. Just fel ti. I have I gorau amser I boeni amdan y ffaith bod pobl yn creu portmanteaus utterly fucking stupid ar yr internet. Fucking cos he lives. Pan I di. Montepulciano d'Abruzzo, fyny yna hefo Barbera da Alba am fy hoff gwinoedd Eidalaidd. That's right, dwi'n nabod dau o'n nhw, a mae'r ddau o'n nhw'n really blasus. Yn cwmni neu cartoons oedd Hanna Barbera. Cwmni neu cartoons efo sideline. Mae fel Francis Ford Coppola wineries. So pam oedden nhw'n ddim yn, fel oedden nhw'n mynd yn gwasgu'r grapes, oedden nhw'n mynd fatha, be fydden ni cael Yogi Bear i wneud trws yma? Wacky wine races. Oedden nhw ddim... Wacky wine races. Oedd Roadrunner just yn gwasgu'r grapes. Yeah, wacky. Beautiful. Montepulciano. Medium-bodied Bryn. For the win. Hey, hell, I'll take medium-bodied. Bach. Oh, efo cherries. Yes, beth gen ti? Tebyg iawn I Bryn, ond mae'n fi'n dod mewn tecall. Hold on. I'r rhain o'n chi sy'n gwylio ar yr OnlyFans, mae Iest yn dal tecell, really nice fyny. Yr un un lle white top fo. So mae hwnna... Mae hwnna'n chwibanu. Yndi, nath o chwibianu gyna, just cyn y sioe. Dal o fyny to, Iest. Yes, Cyril. I mean, such a classy... So classy. So classy. So classy. Notes of cinnamon. Star anise. Mae hwn fel drinking channel am Anson Mount. Ti ar yr... Dwi'n mynd syth i'r Meldwain. A ni'n dweud, ti ddim syth i'r Meldwain. Fuck your pumpkin spice season. Shit na. Oedd I dechrau oeri yma. Oedd I ddo, yes. Ti di bod yma? Ti mewn t-shirt, for fuck's sake. Ian, oedd i'n oer ddoe. A'n gynnas heddiw. Ac o'n i wedi prynu'n byd arach, so o'n i fatha... Ti'n gwybod, mae hwn di'r classic haglediad. Enjoy it, dwi'n dweud. Mae'n neis cael yn gynnas. Ti'n gwybod, mae hynna'n good call, achos dwi ddim di prynu dim byd newydd arbennig. Beth gyn ti am the go, Sions? Wel, da ni nôl i'r bad boy yma. Sef yr infamous, yes, that's right, special magic Japanese liquor fi. Sydd yn really neud ti'n feddwl, ond ddim yn neud ti'n hungover. Dwi rwan yn mynd I testio y limit i'r eithaf achos school run bore fori. Dyle fod yn ffyn. Shochu mewn... Dwi'n gwrs dwi wedi fed hwn, mae siŵr o fideo fed hwn cyn yr haf. Mae o'n Japanese liqueur. Sydd yn hoglio... Just nid fatha ti di ffindio fo'n rar gefn tra'n tyllu. Dwi'n mynd jocian, rai. Is unrhyw un wedi gwachod y ffilm, please watchwch o ffilm Your Name. Beautiful anime film. Peidiwch a dal unrhyw dig yn erbyn anime. Anime yw'r prif stuff dwi'n gwachod dyddi yma. Falle dyna be gawn ni'n o'r after party. Yr rheswm nad ydw i'n gwachod bobl go iawn rhagor. Fi jyst yn gwachod cartoons. Embrace your inner child. Mae hi'n really licio cartoons. Yn Your Name, maen nhw'n kind of neud diod fel hyn, wrth fel just... fermentio poer a reis and stuff. Ond mae'r bad boy yma... There he goes. Ti'n gwerthu fo mor dda, Siona? Mae'n glio fel... Poer y teulu, Mae'n glio fel rhywbeth... I mean, ti'n meddwl be? Ei, sut ti'n meddwl bod bara'n blasu fo'r neis as ti di neud o? Achos bod fel bacteria stuff off dy ddwylo di yn mynd fewn iddo fo. Na, mae yna wasta. A yeasts yn yr awyr. Gofyn I Rodri Noodles. Gynt o Twitter. Naw o... Dwi'n mwyn gwybod. Mastodon, question mark? Anyway, da ni gennym ni shochu. Mae gennym ni cordial sgawen a mae gennym ni tonic. So dwi'n neud beautiful cocktail. Sionedaidd. Really nice fan hyn. Hang on. Wyt ti di wneud hwn o'r blaen? Na. Achos mae'r track record iem dod I fyny fo drinks on the go. Gwranda, unwaith eto, nes I wneud desperation run I Lidl heddiw a completely anghofio bod ni'n recordio, so doedd na ddim extra special booze. Ond, mae na ice cubes yn efo, sgawen, tin a... Beth yw'r verdict? O, mae hwnna lush.
Mae hwnna'n really ffein. Guys... Gwyd enw ar hwnna. Ys da chi eisiau gwario fel... Snake Eyes. Wel, diolch am wrando ar rhaglediad. Dyn ni wedi gorffen rwan, cos does dim gallu. Na beth Done. Yeah, rhaglediad found dead in a ditch. Yeah. Ni done. Okay, so, news. Waith i ni gael peth. Pumpkin Spice News. Iest, fel arfer, ein cynhyrchydd di-ail wedi bod yn edrych ar... mae pob beth fan hyn i weld ar Mastodon. Haclediad, please jumpiwch fewn. Dilynwch ni, hoffwch ni, boostiwch ni efo rockets bach. Be mae hwnna'n neud, Iest? Just fatha retweet. Dyn nhw'n gael nhw'n retweet rhagor, maen nhw'n gael nhw'n repost rwan. Ar X. Ond mae boostio rhywbeth yn well, dwi'n meddwl. Mae'n teimlo neis. Wel, dwi eisiau helpu chi. Mae'n sound effects neis ar Ivory pan ti bwys o. Yna ice cubes, maen nhw'n mynd... Maen nhw'n neud hynna. Ti'n gwybod beth maen nhw'n neud? Waw. Dych chi'n beth? O'n i wedi gwerthu ar mynd o Mastodon, ond da chi newydd werthu fo i fi, so... Hold on. Dwi di neud... Mae'n cwpl o stories fan hyn, a wedyn mae Iest wedi rhoi un sy'n... Dwi beth yn mynd ar BBC News, right? Fel gwefan BBC. Cos mae wastad yn teimlo fel... Ti'n fel pan mae'r ffilms a stuff, maen nhw'n goffo bildio fel fake news websites. A fi wastad yn endio fyny, a fi just fel, oh god, mae hwn just yn mingin. A un o'r fel sidebar of shames ydi, King Charles impresses Paris while the rest of France shrugs. Allai just dychmygu, like the rest of France yn mynd, biff, meh. So, New York Magazine, social media drops the digital town square routine. So, mae hwn yn long read o beth dwi'n gweld, yes. So, hwn dyn y stori top wyt ti droed arna. Mae o'n just yn sôn am fod mae threads wedi rhwystro chdi rhag wneud search am porn, Covid, just general... Hyd yn oed competence porn. Yeah, hyn y favourite. I mean, yr hoff. Dwi'n meddwl os ydi search am prawn. Prawn, efo efo zero yn efo. Neith bobl bob tro cael rownd o a gweithio allan sydd wedi gwneud rhywbeth. Ond mae Facebook yn camu nôl o fod yn rhywbeth lle ti'n gallu trafod yr contrafyrshal pethau, oherwydd maen nhw wedi cael eu llosgu fo'i January 6th o'r thing o dda. Neu hwnna, maen nhw'n a cael ei beio lot am hynna. Maen nhw'n, efo threads, maen nhw'n mynd lot fwy o falus ac yn trio wneud o'n lle fwy cyfeillgar, lle ti'n mynd yna i drafod y pethau. Mae pawb yn hapus, a mae pawb ddim yn lyflu. So mae o'n dilyn mwy ymlaen o Instagram dydy. So mae Instagram yn revealio nice life, not what's hiding behind the camera. Di Instagram ddim yn fatha, Instagram yn cesspit o bob math o problemau hefyd. AI generated 24-year-old Finnish ladies, which dyn ni yn mynd i fod yn... O'n i hwnna nesa. Basically, dos nam unlla i fynd... Be mae'r erthigol yn dweud ydy, dos na ni'n lle i fynd dwi'n i drafod stwff oherwydd mae Twitter yn gymaint o hellfire ac fod mae hyd yn oed Elon Musk wedi tynnu nôl ar pethau ti'n cael ddeud arno fo. Felly dos na'n rhywle agored am fod wrth gwrs y pobl mas i berchen y safleoedd. Mae'n iawn iddyn nhw deud be gei di drafod, be gei di chwilio amdan. Ond wrth gwrs mae Mastodon yn rhywbeth wahanol a mi wneud i ffindio instances, servers, lle fedri di drafod y stwff yma. So mae yna rei controversial allan yna a wedyn mae gen ti rei fwy normal fysa sy'n cael o fod ar ni ar yn blocio y rei extreme Nazi chat sydd y draw fo'n co. So mae yna ffordd o drafod yn agored, ond ti'n gorfod darllen i wneud yn siŵr be mae'r server Mastodon ti ar yn gallu gadael chdi wneud. A fod ar ddamwain nes i reid i fyny ar un fi, ti'n pam ti'n cael voucher code i rwy'n arall sy'n i fyny my thing ma, ti'n cael ffeifr, mae person arall cael ffeifr. Os ti'n reid hynna i fyny ar server Mastodon fi, mae'n cael ei gyfri fatha advertisement. So, nath nhw oedd fi, unai tagio fo fatha advert neu tynnu fel lawr.
So, maen nhw jyst isio pawb fod yn glir be ydi be ti'n reid i fyny. Dwi'n really isio, ti'n gweld isio rhywle fel oedd Twitter yn arfer bod, ond dim fel Twitter yn y couple of flynyddoedd diwetha, Twitter cynnar. Da ni wastad yn siarad am den hyn. Na dyna ydi vibe Mastodon, dwi'n teimlo rwan. Ond dwi byth yn ffeindio'n hunan yn mynd yna, achos bod fi ddim wedi ffindio fy nghymuned arno fo quite eto, neu ddim wedi ffindio bobl i ddilyn. Dwi ddim wedi fel gallu neidio fewn a creu cymuned bach rownd fi eto. Eich fysa chdi di neidio yn gynt cyn i Twitter blocio'r APIs. Sa fod i bod yn ffeindio bobl, ti'n iawn. Dwi'n wyndro hefyd os o'n rhyw fath o fatha poen eich o fatha di bod ar Twitter ag fatha dwi isio neidio mewn. So bach o fatha sioc a bach o boen ydi bod o Twitter a ddim isio bod fatha mae hwn am bod yr un peth a ddim fatha bach o emotional baggage o bob ddim wedi mynd ymlaen ar y platform yna. So, yes, i ni jumpio flaen i stori nesa, mae'r online safety bill, mae hwn yn gallu bod yn section Bryn of the bar ni. Dwi'n lyfio hyn. Dwi wedi pitcho i ni basically cael Bryn does the law. Ddim yn dwrna. Hashtag, not really. Ond mae hwn yn mynd efo be mae threads yn drio neud ydi mewn ffordd o peidio gadael y stwff mae'r safety bill ma'n trio cael o flaen amser mewn ffordd ydi. So yn America mae platforms fel mae'n cael ei disgrifio fel carriers dyn nhw'n yn gyfrifol am y cynnwys sydd anno nhw chys ti'n cael mynediad i'r fel cwmni ffôns ddim yn label am chats mae bobl yn cael. So ti wedyn yn seinio fyny ti sydd yn gyfrifol am cynnwys dy hun a felly fedra ti ddim mynd yn ôl a dwi'n achos yn erbyn y cwmni am gyhoeddi byd chys none of that's chief mae pob yn cymryd anna fo'n efo fan nhw fath o beth so dos dyn nhw'n efo unrhyw fath o editorial control dyn nhw'n neud i byd i dylanwadu be ydy'r cynnwys ma nhw ond let's not get into that a dyna really be mae'r online safety bill part o'n efo anyway yn neud ydy neud platform sydd yn fwy gyfrifol amdan y cynnwys sy'n mynd anno nhw ac roed ffyrdd gwell i gallu tynnu lawr cynnwys. Mae rhywbeth tebyg wedi bod efo'r Digital Services Act yn Ewrop sydd yn roed mwy o grymodd i bobl gallu cwyno i'r platforms mawr ma am cynnwys sydd yn amhaus neu yn erbyn y gyfraith. Da ni di siarad amdan hyn dros y blynyddoedd ynglyn â faint o stretch dydy moderation teams nhw. Wel, mae yna part gwael am yr online safety bill hefyd. Darllen y darn yma. Oh, please, yeah. Lawyer Graham Smith, author of a book on internet law, said the bill had well-meaning aims, but in the end it contained much that was problematic. If the road to hell is paved with good intentions, this is the motorway, he told the BBC. He said it was a deeply misconceived piece of legislation and the threat it posed to legitimate speech was likely to be exposed in the courts. So, os da chi'n dychmygu yr meme o'r Simpsons lle mae Helen Lovejoy yn mynd, won't somebody think of the children? Yeah. It's just constant. Dyna ydi hwn. So, God, mae pob peth mae llywodraeth yma'n neud o mor fucking suspicious. Nath y llywodraeth penderfynu bod nhw isio cwmnïau fel systema fel WhatsApp, fel iMessage, fel Telegram a balli i gyd gallu sganio cynnwys negeseuon i helpu gallu darganfod pobl oedd yn rhannu lluniau amheus o blant. So yr argument ydy bod mae'n neud end-to-end encryption yn hawddach i bobl defnyddio yn mynd i roi plant mewn trafferthion oherwydd fydd na ddim ffordd i ni gallu cael mewn i'r peth yma. Problem ydy
dwi ti actually ddim methu. Mae'r technoleg sydd yn rhoi'r end-to-end encryption iddo chdi, diolch di really di cael ei adeiladu i gallu sganio cynnwys negeseuon. Ond oedd y llywodraeth yn dweud, na, fe gawch chi privacy, ond da ni hefyd eisiau gallu sganio negeseuon. A dyna oedd Swyl y Brif yn dadla fod meta just dwy 2 diwrnod yn ôl da. Mae'r cwmni yma mor glyfar, maen nhw'n gallu neud y peth yma. Dwi'n meddwl Kevin Mitnick nath deud unwaith ar IP, arguing that Mae'r pethau fel yma fatha deud, wnaethon ni glanio ar y lleiad, surely ddylen ni gallu glanio ar y hael. Ond mae pethau wedi newid chydig bach, a beth sy'n gorau digwydd wan ydy, mae rhaid i'r regulators mynd allan a cael barn pobl os bod hyn yn bosib cyn mynnu bod hyn yn gorfod cael ei wneud. Ond y peth ydy, mae bron pob maen nhw'n mynd i ofyn ni wedi deud yn barod fe deith hyn ddim cael ei wneud, a nath nhw dal roed o. Politics ydy o'n nid good lawmaking. Exactly. Wastad y broblem. Wel, mae Wikipedia di deud yn barod fydd nhw ddim yn complio efo'r rheol, fod nhw'n gorau checio am be di oedran pawb sy'n mynd i'r gwefan. Greit, beth sy'n mynd i ticio? Fi definitely ddigon hen. Ac y problem, fel ti'n dweud, maen nhw'n gallu dweud wedyn, we fixed it! A dweud fatha, na, nes ti ddim. Mae fel y problem dal yna. Mission accomplished banner mawr. A wedyn, beth sy'n mynd i ddigwydd, hyd os oes ti yn gallu neud o weithio, a dwi ti ddim, beth sy'n digwydd ydy fysa pobl ti'n trio mynd ar ôl, yn just y symud i platform arall, a fysa ti'n methu dal nhw. A mynd o just di-feddwl, just ddim dealltwriaeth o beth maen nhw'n trio neud, ac yn mynd political theatre ydy gyd heb actually dallt beth yw'r problem na sydd i actually. A problem ydy hefyd mae'n gyd yn mynd fatha llythrenol, mae'n Helen Lovejoy mynd, when somebody think of the children, a mae'n fatha oedd nhw wedi planio adeiladu boxes ma a roed nhw'n train stations, so yna 2 hannar iddo fo, yna blentyn yn un hannar a oedolyn mewn hanner arall, a wedyn be oedd yn digwydd bob hyn a hyn oedd fysa'r box yn mynd yn llwyd, a bo chdi'n dweud you can't tell what's going on, we want to be able to protect children. A ti fatha ti'n fatha dog whistle fatha won't somebody think of the children just i gallu neud rhywbeth. Ond dyma di'r whole, dyma di'r just yn globally, right? Dyma ydy yr esgusodion am beidio cydnabod bobl trans. Dyma'r esgusodion. Mae na y busnes like a QAnon, yr whole like it's all about sex trafficking children, like protect the children stuff. Mae dog whistle ddim hyd yn oed yn cyfro fo. Mae y podlediad yma, da ni ddim yn gymwys i siarad am big global things, cos da ni mond teeny tiny podcast efo teeny tiny gynulleidfa, da ni jyst yn trio hon ni. Ond mae meddwl am stuff mor fawr a hyn sydd hefyd yn gyd yn fod i politics. Gyd yn fod i politics. Dwi byth eisiau meddwl am politics. Nes i disengage o watch the news am like good couple of flynyddoedd. Mae gwachod yr whole implosion, mae llywodraeth Rishi Sunak newydd absolutely ffacin baffio i ffordd drwy cael gwared o commitments net zero nhw heddiw ma. O'n i'n licio'r ffordd fod o'n dweud, da ni dal yn mynd i cyrraedd commitments ni, fatha bod o'n byd, mynd i fod yn byd i wneud o'ch di washi. Rho flwyddyn arall iddo fo. Peidiwch hyd yn oed. So, da ni'n oce. Mae'n oce. Beth am i ni feddwl am shiny new things? Dyna be mae humans yn licio. Dyma be sydd wedi cael ni fewn i'r sefyllfa ma'n barod. Da ni magpies. So, mae gennym ni cwbl o Elon Musk stories. Mae pawb yn gwybod
mae'n literally RIP Twitter rwan, achos ers yn penod diwetha ni, does dim, dydy'r gair yna ddim yn bodoli. Mae'n amazing. Dwi'n gwrando ar e-lyfrau, dwi'n gwrando lot fawr o self-improvement e-lyfrau, a mae hyd yn oed clywed nhw, like, llyfrau o 2019 yn mynd, you can find this person on Twitter, ac yn i fel, I mean nostalgia. Yn y Times, wan mae'n dweud fatha, X, brackets, formerly Twitter. Mwna yn y style guide. Mwna yn y style guide, wan yn dweud, Fydd pobl normal darllen yma Biff Box yn mynd ymlaen. Oes gen nhw dal, fel oedd The Guardian yn deud, we approached Twitter for comment, but as they have no, does gen nhw ddim public relations, ti just yn cael auto-email gyda poo emoji, sy'n dod nôl. Neu tweet gan Elon. Reit, is-teitl yr adran yma yn y notes ydi Shiny. Amazon 2023 devices event, iOS 17, Microsoft Surface event, Iest yw ein magpie mwyaf ni, be wyt ti di hoffi o be ti di weld yn ddiweddar? Wel, mae o definitely yn troi fewn i Mitchells versus the Machines o bob cornel. Ond dwi eitha licio'r Alexa SpecsDols G.I. Mae nhw'n edrach fatha SpecsDols G.I. dos yn byd. Allen ni gyd workshopio SpecsDols ag Alexa. Mae na Spexa. Dal i chi weithio yn efo, ddawn ni at efo Albecdols? Na, mae hwnna'n shit. Sorry. Oh god, iawn. So dwi'n meddwl na'r ail version o hein ydyn nhw. Dwi'n siŵr da ni wedi siarad am hein o blaen, ond mae hwn yn fwy updated version lle mae nhw'n really yn edrych o SpecsDols G.I. a ti'n methu weld y tech o gwbl, ond ti'n gallu clywed efo speakers bach Alexa yn siarad yn ôl i chdi pam ti'n gofyn cwestiwn dwi dal yn siŵr os na cael ei rwtio trwy'r ffôn mae o, am fod amazing os mae gyd yn mynd trwy'r SpecsDols. Gen ti simcard bach yn SpecsDols Be am Spelexa? Gwella, dwi'n licio fo, dal i fynd, workshop that one. A wedyn mae'n gallu chwarae music i chdi hefyd os ti'n deud efo chwarae music a ti'n glwad o. Ond dwi'n siŵr os chdi'n sefyll yn agos i rwy'n sy'n gwisgo nhw, ti'n mynd i glwad o. A beth sy'n digwydd os dyn nhw'n digwydd deud Alexa, ydy SpecsDols chdi'n mynd i ddechrau gwrando. Wel, hefyd, o gyd ti... So, un o'r attacks oedd yn diddorol os o'ch ti'n plygio rhywbeth USB mewn i rhywbeth, ydy mae'na chip bach yn USB sy'n deud i'r cyfrifiadur be ydi o. So, pan ti'n plygio USB key mewn i cyfrifiadur, mae'n mynd o dwi'n ma storage device. A mae'n mynd o great. A mae'n connectio fo. Ond hefyd beth ti'n gallu ydy ffwlio fo a dweud, I'm a keyboard. A beth sy'n digwydd ydy, mae'n connectio fel keyboard a mae'n wedyn yn gyrru load o presets llythrena trwy'r buffer yn sydyn cyn i chdi nos sylweddoli beth sy'n digwydd a mi o'n hacio fewn i'r cyfrifiadur yn y creu cysylltiadau. So dwi'n wondro sefyllfa tebyg ti'n gallu just chwarae rhywbeth sydd yn rynychal i'r person clywed ond mae'r microphone yn pigo fyny sydd yn neud ordors i bobl heb i chdi sylweddoli. So beth dwi eisiau dweud one set dwi'n gwybod mae yna lot dwi'n hyd yn oed sorry Electols. Falle'n y cyfeiriad anghywir, ond dwi'n admirio'r dyfal barhad. Like it. SpecsDols. Hei, da i wedi dod ymlaen i'r AI influencer eto. Shit. So, na, o'n i eisiau dweud rhywbeth really bwysig. For God's sake. Fudgy nhw, mod i'n mynd o'n achos nes ti dweud Alexa SpecsDols. O wan, mae hwnna di fynd stuck yn pen fi. Oedd o'n rhywbeth yn mynd efo Alexa? Oedd o'n, so, fel... Microsoft. Fel, dwi ddim yn galw'n hynna'n yn cyclist. Fel person sydd yn beicio, as it were. Mae the stupidification of Siri wedi particularly brifo fi. So dwi yn ddynes sy'n rhaid i rownd efo un AirPod fewn, pan dwi'n hwyr yr plant, mae Hey Siri Time yw fy hoff i ni,
o ran shit pack mor hwyr ydw i. Achos allai'm hyd yn oed gweld watch fi, achos dwi'n gwisgo cwt fawr beicio fi. So, all kind of Jeff Bezos terrifying data weirdness aside, mi fysa cael SpecsDol sydd yn hooked fyny i AI sydd yn gallu basically deitha fi lle dwi'n mynd mewn package bach byr fel tro i'r chwith fel mae Gareth ar Waze yn bach overlay arno fo hefyd. Wel, mae hynna'r gael i beicwyr proffesiynol i style people. So ni'n edrych al twat yn rhaid i'r ysgol fo rhain ddo, O, pan dim just cael yr Apple Vision Pro ti'n gwybod bod na rwy'n yn mynd i fod yn rhaid i'r round Oes. ar ei fucking electric scooter nhw efo'i fucking massive Apple fucking goggles nhw. Snake eyes ydyn nhw bo. Be di licio'r fanna oedd jyst oedd y siarad yn mynd Hwna'n sŵn am what a bake oedd yr ein. A dwi'n lyfio joke ydyw grefftio yma. Oedd hwnna'n quite... Na, fi ffain. Ond, so... Dwi ddim yn ddynes sydd yn delfio fewn i lot o corneli Reddit. Mae yna rhai corneli Reddit yn ffindio ffordd fi, cos mae Reddit wastad yn trio fel awgrymu fel, you'd like to follow r/Wigan, wouldn't you? Ac yn i fel, dwi'n ffain. Does am diwrnod sydd yn mynd teipio lle dwi ddim yn gwybod. Be sy'n mynd ymlaen yn Wigan? I mean, mae'n trio. Mae'n neud Salford i fi. Mae'n neud Wigan. A dwi fel, pam bod... Ydy achos bod o'n fucking tracio lle mae IP whatever thing a mae'n meddwl hei ti'n wastad yn anghywir dwi fel na ar Reddit like, hyd yn oed ar very pro Apple ac iPhone device subreddits mae y ffaith o pa mor rubbish ydy Siri yn stori like continuous a ni jyst mewn na fi o ddim yn iwsio hyn iawn a mae hyd yn oed yes, come on yes, mae rhaid i ti... bob munud rhan mae'n bob dim yn anghywir. Dwi di just i switcho i off. Ond dwi angen hi ar gyfer pethau, enghraifft, pan dwi'n beicio... Os dwi angen gwybod... Dwi angen hands-free ffordd, dwi'n cwcio, mae dwylo fi'n llawn chicken juice... Mae bob tro'n cael bob dim dwi adio i'r shopping list yn gywir. A yn wedig rwan mae mor handi oherwydd ti'n gorfod deud hei o flaen Siri, ti'n just yn deud Siri. Oh my god, dwi dal yn gorfod deud hei wrth i hi dim yn gwrando na. Ti'n di upgradeio iOS 17. Na ddodd gwrs bod fi heb Iestyn. Good god. So mae hwnnw'n handi a mae'n gweithio o ran just pethau simple fel la, ond mae yna gymaint o weithiau. Mae fyny tia 50% o'r amser wan lle mae o trio wneud rhywbeth stupid yn hytrach na beth dwi'n gofyn efo. Be sy'n shocking i fi fel, ti'n mo, entitled first world problems person, ydy pan dwi'n gallu gofyn i Bard, neu dwi'n gallu gofyn i Bing, beth, ti'n mo, dwi'n gallu gofyn, like, cwestiwn yn anffodus yn Saesneg yn fwy amser, plaen, lle mae yna ateb eitha standard iddo fo, a mae nhw jyst yn darllen o allan i fi, whereas mae'r here's what I found on the web for yn infuriating pan maen nhw'n trio treinio ti fel human i gael y sgyrsiau yma gyda AI a dwi wedi fy treinio fy brain i ddisgwyl ateb so just darllen allan bloody Wikipedia article i fi dwi'n gofyn i ti Siri cos ys gen I ddim dwylo ar hyn o bryd pam yn y byd byswn ni isio Mae rei pobl efo'r iPhone newydd, mae yna fwtwm newydd yn hytrach na ring silent switch does ar y Pro. Fod ti'n gallu mapio hwnna i rhywbeth ti isio a mae pawb jyst dweud, da ni'n mynd i mapio fo i Google Assistant. So ti'n gwasgu hwnna a siarad i Google. Dwi just isio... y gwerth be wyt ti'n talu amdan ti'n talu am y tech ma i gael yr infrastructure sy'n dod efo fo a dwi just ddim na ond syni chdi really i ryw radd y faint mor bell ma nhw wedi disgyn yn ôl i weld really fel shockingly Diolch wedi mynd ymlaen o gwbl a heb i aros yn un lle a wedi mynd yn ôl actively di mynd yn ôl
O ti di gweld, oedd gen ni, dwi'n credu oedd wedi dod fyny dwi'n dilyn couple o grŵps yn anffodus on the old Facebook, a dwi'n jumpa fewn na bob ryw wysos, cos dwi'n actively'n goffo neud job fi na. Ond ma na grŵps ffilms dwi arnyn nhw, a oedden nhw'n deud, so oedden nhw'n dod â fel stats allan o fel, dyma di'r info da ni'n gwybod amdano streaming platforms a faint sy'n gwylio nhw a beth yw highest performing nhw. Ac gen nhw'r 10 top yn America. Ac oedden nhw'n deud, oedd rwy'n wedi specifically pwyntio allan, dydy Apple TV ddim hyd yn oed yn gallu rancio yn y 10 ucha o streaming platforms yn America o ran gwylwyr. Chwaith. So, mae'r dyfeisiadau going great guns. Maen nhw wedi mynd all in ar yr goggles ridiculous ma. Ond os di'r underlying silliness ono fo... A hwnna di'r traffod. Dal yn shit. Os dyn nhw'n cyhoeddi Siri version, dwi'n gwybod be fysa fo, just y galw yn version 2. Siri version 2 efo pan mae Apple Glass yn dod allan. Fuck knows be maen nhw'n mynd i wneud. Chos maen nhw wastad wedi straffaglu wneud y gwasanaethau sy'n gysylltiedig efo'r pethau yma. Oedd y caledwedd a'r meddalwedd yna ac eto dwi'n nes i ddeud hyn pan doth yr wyth allan faint weithio fyna ti innovatio rectangle dy ond mae'n just yn cameras fan ni. So mae'r caledwedd really yna a really rhywun pethau wedi cael di minor refinement am rest amser. Dyna lle oedd Google, mae Google really yn cael ymlaen ydy, maen nhw'n gallu adeiladu'r gwasanaethau yma. Ond just dim yr ffôns. Ond nhw'n cadw nhw'n igon hir i chdi actually gallu dod i ddibynnu ar y damn things. R.I.P. Google Reader. R.I.P. Google Reader. Ydy Google Keep dal yn mynd? Na, di dwi'n bod hwnna'n mynd cyn bod hir. Oedd gynna i gymaint o stwff. Oedd Google Keep lle o'n i'n cadw fel... It's not true. Can't keep it. Can't keep it. Google can't keep it. So dyfeisiadau yma, so da ni wedi siarad amdano Amazon SpecsDols, be arall gen ti? Mae Microsoft wedi dod â y cyhoeddiad nhw allan, a mae nhw wedi dod â mwy o laptops allan fod busnesau mynd i brynu. A wedyn, ond be maen nhw'n codi fod mae Windows Update Windows 11 yn dod allan wythnos nesa, ac mae Copilot yn mynd i fod yn byw trwy Windows i gyd. So, Bing Chat ydy Copilot mewn ffordd, ond mae Copilot ar y funud yn cael ei ddefnyddio mwy o ran yn GitHub, lle mae o'n fwy o ran i ysgrifennu cod, ac beth enw'r... Dwi'n cofio beth di'r code editor mae Microsoft yn creu. Mae'n byw yn hwnnw hefyd. Deep cut joke fan'na, Bryn. Heli cyrra. So dwi'n gwybod os mynd i newid Bing Chat i fewn i brandio fo i gyd yn Copilot. Oherwydd mae Copilot yn golygu help i chdi efo creu dogfenna, creu presentations. So hold on, mae hwn yn amazing. Bing Chat is getting DALL-E 3 and personalised answers. So basically mae ChatGPT cael ei integratio mewn i bob dim o Microsoft yn neud. Mae George R. R. Martin yn mynd oh my god, yn siwio no. Do'n i'n gweld. So beth ydi basis, Bryn of the Bar eto, beth ydi basis? Fysa chdi wedi gweld, sa chi'n dilyn haglediad ar Mastodon, fysa chi wedi weld. Do mi nesi, nes i just ddim clicio fewn iddo fo. Na rocketio fo. Be sy'n digwydd ydy, mae'r LLMs ma just yn cesspit mawr o data, so mae'n just bob dim sydd, mae'n just i llyncu bob dim i mewn i gallu creu model mor fawr am nhw'n gallu, i nhw'n gallu wedyn creu cynnwys y seiliedig ar beth sydd yn y bas data. So be maen nhw'n dweud ydy, mae Sarah Silverman wedi gwneud rhywbeth tebyg, un o ddau bobl eraill, yn honni bod y data wedi cael ei casglu mewn i'r platform heb y caniatad, a heb
talu unrhyw fath o bres. Chos os ti'n amdano fo... exactly. Ti wedyn, ac hwn i ryw radd yn mynd i be oedd Elon Musk yn honni efo cau off yr API ar gyfer Twitter, oedd gen ti hefyd yr traffath efo Reddit, oedd y ffaith bod y cynnwys ma'n cael ei sgripio gan yr LLMs ma heb caniatad. So mae hein wan wedi adeiladu models anferthol efo cynnwys pobl eraill ac wedyn yn ariannu y platform yn seliedig ar cynnwys pobl eraill. Ond pam wnaeth nhw'n defnyddio just stwff oedd allan o copyright da? Wel, I wneud siŵr bod nhw ddim yn cael fewn i trwbl. Wel, a dyna fysa rhywun dyna beth ddylsa ni digwydd neu trwyddedu'r cynnwys i gallu roed o'n y bas data. Ond y peth ydy, ti'n trio creu y bas data mwyaf ti'n gallu, ti'n gyrru crawler off just i crawlio bob dim. Eich gen ti gyn gymaint o data yn y platform, fydra ti ddim checio beth i copyright status bob un tam yno fo. A mae hyn yn amlwg yn creu. A beth ti'n weld wedyn ydy, oedd ti'n dweud, creu, mi wnaethon ni wneud rhywbeth tebyg ar hwn do, creu stori Buckaroo Bonsai yn style of Hunter S. Thompson. So, fe stwff Hunter S. Thompson yn y model o'r rwla, fydd Buckaroo Bonsai yn y model o'r rwla, a dyma'r thing yn mynd oedd A, B, A, B, A, B, A, B, A, B, C, a wedyn jyst yn adeiladu'r whole thing at ei gilydd. A mae hyn yn, fatha mae'n lot wan o cwestiynau lle mae'r stwff mae'n cael ei iwsio mwy ac yn fwy ydy, be ydy'r data mae'r thing mae wedi i selio ar, be ydy'r hawliau oedd yn y cynnwys ma, ydw i'n cael defnyddio... Chos, os ti'n meddwl am y cod sydd yn GitHub, bydd rhywfaint o'n efo'n free software, bydd rhywfaint o'n efo'n non-commercial use, bydd rhywfaint o'n efo'n bob math o bethau gwahanol. Ond mae coders yn swio nhw hefyd. Right. So, ti wedyn yn iwsio... A mae'na gwmni wedi cael wedi trafferthion am defnyddio open source code mewn system y caeedig a gyffordd enrach rownd. Mae'r bres yn mynd i cael ei ennill a cael ei golli based ar hyn. Os ti'n adeiladu models mae'n rhaid i ti ystyried lle mae'r data di dŵad o beth di ansawdd o data a beth di provenance o data wyt ti'n cael defnyddio fo i'r pwrpas ma. Ac sa bod pobl yn mwy ofalus efo sgripio'r data ma, beth sy'n beth am di weld ydy mwy a mwy o'r platforms ma'n sailo i hynna i ffwr i nadu LLMs mawr ma casglu'r data a defnyddio fo heb caniatad. So, be sy'n ticlo fi? So, stori oedd Bryn, o ti di gyrru hwn? People are obsessed with a 24-year-old AI influencer. So, right. Gai just stopio chi right fan hyn. Okay. Cos mae hwn yn all kinds of hilarious, right? Cos un o'r quotes ydy, right? Yes. I can't believe men are getting excited about a completely fake creation. A dwi fel, ti ddim wedi... Most women. Ti di gwachod anime? I mean, Jesus Christ. I'll be your waifu. Iestyn, mae Cymru wedi aros am y geiriau yna'n do. Yn do. O'n i'n just yn agor yr iPad a dyn nes i swipio'r chwith a doth yr news Paid yn swipo? Wel, so gyd ti fatha, ti'n mynd i'r fatha, beth i'n launchpad? Be mae'r galw fo ar yr... Dwi'n gwybod be mae'r galw fo, be bynnag ydy'r sgrin i'r chwith o'r home screen, dwi'n cofio. Oh god, yeah. A dyn oedd y news app dal ar yr iPad, a un o'n nhw oedd y stori ma, a ni fatha, men are obsessed, a dyn nhw fatha'r clickbaity articles. Oh dear. Ac oedd ar yr Independent, so ni fatha, dwi'n teimlo ryddrwg. So mi'n tapio yna fo, a just... A be ni sylweddoli, edrych di am pronoun i disgrifio y person sydd wedi creu ac sy'n gyfrifol amdan
God. Y thing ma. Dos am pronoun. O gwbl. So dwi'n ama na dyna sydd wedi creu cymryd ma. Interesting. Yn gwybod. Wel, cys... So, yr basics ydy, maen nhw wedi creu person ffug i fod yn AI influencer / creator. A so mae hi'n dal i generated person. A mae hi'n ddynas ifanc 24 o'r ffindir sydd yn... Dwi'n meddwl beth oedd University of Life fath o live, laugh, love type mentality. Ac mae hi just yn llunion hi wedi cael creu yn gwisgo nesaf beth i ddim yn Monte Carlo ac mae hi'n gwisgo evening dress yn rôl arall. So, gen i llun fan hyn o Milas o Fiaffin. Dwi'n credu ydy'r tag. Mila Sofia, Finland. OK, diolch. Mila Sofia, Fin. So, Instagram... Hi ar very shoddily generated shots o Ynys Santorini yn Groeg. Who needs a breathtaking view of Santorini when you've got this fabulous backside stealing the show o just hi mewn bikini? A ti just fel, mae'r bobl ma'n gwybod exactly beth mae'n neud. Ond un peth dwi eisiau deud ydy, mae'r AI generated gwallt yn shocking. Mae'n rubbish. Peth ydy, mae stwff fel yma wedi bodoli ys i pen amser yn barod. Mi o'na stori ddiweddar lle o'na managers K-pop band. 100%. Wedi creu grŵp a be oedd nhw'n neud oedd wedi heirio dancers a dyn oedd nhw wedi roed CG penna ar eu penna nhw. AI generated ac oedden nhw'n wedyn yn gallu cael nhw i edrych unio'r un peth a just newid y dancers pan oedd nhw angen pan oedd yr lleill yn mynd yn ei hen a dyn nhw'n dweud dyn nhw'n gorau poeni amdan bod nhw'n mynd i disgu mewn cariad chos fedrith o ddim chos dyn nhw ddim yn bodoli a ni redag a pobl ma'n racs heb gorfod poeni byd amdan iechyd meddwl nhw'n byd Mae'n sort of logical conclusion o advertising ydy lle ti'n gallu creu person sydd ddim yn bodoli sy'n bob tro mynd i edrych unio'r un peth. Ond dyna be ydy hysbyseb dwi fel as a menu mae'r syniad ma o y person sydd ddim yn bodoli o'r fantasy self yn construct marchnata super cry. Mae o'n construct marchnata ers erioed, basically. Ers marchnata cael ei greu. Exactly. So, maen nhw'n gwerthu y syniad ma i ti o pwy gallet ti fod. Dydy'r person yna ddim yn bodoli. Dydy'r person yna byth yn mynd i fodoli. Dim bwys faint dwi'n siafio'n hoesau. Dyn nhw byth yn mynd i edrych fel coesau photoshopped. Dyn nhw ddim. Just, mae yna gormod o cleisio beicio a real life ar y bad boys yna. So, mae'r concept of fantasy self ydy basically dyna sydd yn creu overconsumption, dyna sydd yn creu problemau iechyd meddwl, dyna sydd yn creu fel a massive capitalism in its rawest form ydy y syniad mo allan i gael mwy, allan i fod yn fwy, dwi isio mwy. A by hwn mond the logical conclusion o hynna. A hefyd, ti'n mynd i fod yn sefyllfa lle dos a ddim impetus i fynd amdan perthnesa go iawn efo pobl yn y byd go iawn, chys ti'n mynd i cael dy nocio nôl, chys mae'r person yna wastad yn mynd i caru ti, chys ti'n prynu'r pethau dwi'n poeni amdan. Mae hwn yn blendio ti fewn i rei. So, fel o'n i'n deud cynt, falle nei siarad mwy amdan hwn yn yr after party, ond dwi seriously wedi mynd fewn i, dwi just yn gwachio lot o animation. Yn ddiweddar, mae real life dramas wastad yn rhy drist. Mae hyd yn oed anfamol ar S4C. Dwi just fel, it's all a bit raw, all a bit rare. Na I just watched magical bobl yn taflu stuff at ei gilydd. Ond o byd anime, wyt ti'n cael, obviously, bobl sydd yn, mostly Japanese
young men, massively fewn i merched anime, cos dyn nhw ddim yn rhywbeth go iawn. Well, yes, surprisingly bouncy. A achos mae o wedi creu o fantasy, it's literally a fantasy person. So, mae yna rhywbeth mwy genuine mewn bobl anime ddo wedi, achos maen nhw i fod yn out of this world creations, whereas mae hwn bach mwy insidious, cos mae hwn fel, gallai hi potentially fod yn hogan finish. A ond dwi ti, fel mae'r Bryn yn deud, ti byth yn mynd i gael y messy humanity na sydd yn perthyn i berson go iawn. A'r messy humanity yna ydy be mae bobl wastad yn trio dengid ohono fo gyda prynu stwff, gyda chasio'r fantasy self ma. Hefyd, dychmyga sefyllfa lle maen nhw'n creu rhywun fatha. Beth ydy, maen nhw'n mynd i fod efo bas data o lluniau o ferched o bo, a maen nhw'n mynd i greu rhywun. Mae'na Sions eich wnaeth nhw actually creu rhywbeth sy'n edrych digon tebyg i berson go iawn. O, mae rwy'n yn mynd i ddangos fyny. Mae rwy'n yn mynd i ddangos llun yma i ffrind nhw, neu popio Instagram agor, oh my god, fi di hwnna. Yr un sy'n wyndi fi fwyaf o'r lluniau ydy hi yn ei woolly jumper a woolly coat a mae yna llun tu ôl i am dweud, lost in the wilderness, found in the moment. A just hwnna di'r text fynd efo fo. A mae o pure Instagram bullshit. Mae o, ti'n bod fel kind of absolutely spectacularly, perfectly crafted. Won't somebody think of the influencers? I mean. They're taking over all our jobs. Yeah. Oh. Bloody AI generated coming here taking our jobs. From hard-working humans. Yeah, dyna pan bod ni'n neud stuff yn Gymraeg. Ti'n methu... Right. Dyna pryd fyddwn ni'n gwybod fod AI wedi hitio'r spot. Ysdyn nhw'n gallu generatio'r shit. A ti'n methu deud. So, o mi o'na peth diddorol, ni'n gwrando i Adam Savage, oedd o'n cael ei ofyn amdan be oedd o'n meddwl yn AIs. Be oedd o'n dweud oedd meddwl iddo fod i. Bob dim ti'n meddwl amdan fel oedd a work of art, mae gyn fo point of view. Mae yna feddwl iddo fo, mae yna ystyr iddo fo, a mae'r person tu ôl iddo fo, mae nhw'n trio deud rhywbeth lle sgyn AI ddim point of view. Mae hwnna'n good point. Sgyn fo ddim lived perspective, sgyn fo ddim fath o ffordd o wedi dod i dallt y byd. So, fedrith o ddim creu work of art. Fedrith o greu llun. Yeah. Ond diolch yn gallu expressio the longing of human. Chys diolch di longio mi byd. Diolch yn gwybod be mae'n meddwl i fod isio. Mae'n gallu creu rhywbeth mewn stael rhywun arall, ond mewn dwy'n point of view nhw. So, mae be sy'n cael ei greu, dos am calon tyl, dos am ystyr tyl iddo fo, dos am byd. Mae'r ataf Adam Savage ar gyfer o'n actually hynod o diddorol. Hefyd, os da chi dal yn gweld llun o hi yn y wilderness, da? God, dwi'n trio ffeindio. Os da chi'n edrych just uwch ben i llaw hi, is that a rogue thumb probably poking out of her jumper? Sut wyt ti hefyd yn generatio'n union yr un un bob tro? O, ti'n efo model dy hun lle ti'n gallu treinio fo. Ti'n treinio, ti efo un sy'n... Ti ddim yn defnyddio un sydd allan yn y cwmwl, ti'n defnyddio un ar dy computer, a ti'n treinio fo ar certain lluniau a deud create images of this. So mae wedi treinio ar rwy'n sy'n debyg i hwn. So mi fydd hi'n bodoli yn y byd go iawn o rwla sy'n edrych yn eitha tebyg. Sy'n terrifying. So os da chi isio breakdown call o hyn i gyd, mae YouTube channel gan Corridor Crew sydd yn gwneud stwff VFX, a maen nhw wedi treinio y computer ar gwyneba y pawb sy'n gweithio yna. So pan maen nhw eisiau generatio character mewn certain pose ar gyfer shot neu rhywbeth o un o'r pobl sy'n gweithio yna, mae'n gwybod make picture of Dave. Mae'n gwybod beth mae Dave yn edrych fel.
A hyn oedd be oedd yn gwylltio fi efo, ti'n bod y mynalwedd upscalio lluniau hen, lle os ti'n defnyddio un o'r services na online ac ti'n taflu llun o chdi 3 megapixel, gyda fi un yn y nes i trio reid i fewn. Dwi'n cofio gwyliau. Gwynab siaria fi yn ffoct arno fo, a mae'n edrych oedd ni. Ond oedd o'n gwylltio fi gymaint oherwydd, wel, pam newch chi'n wneud service lle dwi'n gadael i chi sganio gwynab fi drost True Photos album fi gyd, a'n dweud, da ni'n mynd i gymryd o a reid o'r un lle arall. Mae'n jyst cael ei ddefnyddio i upscale yma. So mae'n treinio ar pwy ydw i. A fatha mae yn y Photos app yn barod yn dweud, hwnna di Iestyn i gyd. So os dwi eisiau upscaleo hwn, defnyddio'r gwynab yna, a ddim rhyw random made up. Hein ydy'r general parameters o gwynaba humans, a wedyn, yn ytrach na mynd o dda. 6 fingers. Hein ydy parameters gwynab Iestyn, a dyn ti'n gwybod ma'n yn holl o wahanol dydy. So ni'n lyfio sa person yn just creu fel, I'm going to create my amazing fantasy woman. She's going to be strong. She's going to be a cyclist. She's going to have super short hair, be a mam and from Cardiff. A maen nhw'n troi allan yn creu fi. A swn i fel, alright, okay. Just fi ydi fantasy person ti. I will go for that. Nes i ddewri hynna i chi, bod fi di gofyn i fel, o'n i ddim yn gofyn i'r Adobe Image Generator i trio generatio llun o'n fi. Hefo'r info amdano fi sydd allan ar y we. Oedd hwnna'n briliant. Oedd da ni'n gwybod bod chdi'n caru America mor ddefn. So, dwi'n mwyn gofio, ti'n cofio, be oedd yn edrych, oedd basically rhywun mewn cornfield yn dal flag America, a sign fel really creepy as fuck sign. Ond o'ch ti di deitha fod sort of sut o'ch ti'n edrych efo gwall byr? Do, o'n i di deud short head, woman from Cardiff, Wales, white skin, medium build, whatever, called Sioned Mills. Oedd yn actually edrych fatha un o'r... Make America Great Again, fucking posters na. Are You a Robot? So the capture type llun. Be nath creu o? Deita? Be nath creu y llun? So Adobe... dyn nhw'n ddau o'n efo pobl eto. Mae'r un Adobe, maen nhw fel, hey, why not use this to populate your Facebook photo, your Photoshop files? And fel, maybe I won't. Be oedd yr gwych efo'r un Adobe o'r part o'r terms of service o cael Adobe Cloud oedd bod nhw'n cael sganio dylyniad ar Adobe Cloud i treinio i AI nhw. Hold on. I do not have pictures on Adobe Cloud. So mae gen i... so dwi newydd ail rhannu'r llun ohono fi nath Adobe Cloud wneud. Mae'n edrych fel hefyd, fel bod o'n sort of like Germanic font hefyd. Fel kind of fel weird, creepy, kind of... Tywed fel y font maen nhw'n iwsio, fel the Nazi Germany yn iwsio. Cornfield... just na. Propaganda poster ydi o. Mae'n edrych o... Sorry pawb, just i cael vision af ewn i chi. Just are you a robot? Right, what's in this? Yes, just checking you're a human. Well, could be. Mae'r whole business ma o fel TikTok trend yma ynglyn â indulgio Q-fantasists ynglyn â NPCs yn bywyd go iawn. Ar ôl yr ddynes ma gael freak out ar y wyren, basically'n cyhyddo rwy'n y back ar y wyren o fod yn he's not a real person. So yn hytrach na deud, mae hwn yn arwydd really wael o crisis iechyd meddwl. Ond o hi off i pen ar cyffuriad oedd. Dyna'r thing. Ond fel mae pob beth yn digwydd ar y we, no questioning about it, obviously mae hwn yn wir. Let's go, girls. Just... conspiracy massive ynglyn â dwi'n really delfio fewn i Substack ar hyn o bryd, so dwi'n endio fy'n seinio fy'n lot o gwahanol Substack, so mae un o'n nhw actually dwi'n cael gormod o'n nhw, allai'n deitha ti pa un sy'n hwnna, ond just fel whole erthigol hir amdan like the NPC-ification of real life, ac yn i just fel
So mae yna ffilm, dwi'n The 13th Floor. Lovely. Jim Carrey. Na, dwi'n meddwl na Jim Carrey. Room 23? Ie. 23. So hwn, dwi'n cofio, yr un peth dwi'n cofio oedd ydi bod oedd o'n, o'ch di'n wyndro, ydi hwn actually simulation neu beidio. Ac o'ch di fynd i'r floor 23 o ryw adeilad ma, a hwnna oedd yr exit point ar gyfer y reality. Oedd fe Anwyl Wr wedi bod yn ffilmio hefo darlithwyr yn adran seicoleg Prifysgol Bangor. Ac oedd na boi yn adran seicoleg Prifysgol Bangor yn neud genuine dadl, like sut oedd o'n teimlo potentially bod ni'n byw mewn simulation. Ac o'n i'n just fel, pan os unrhyw entity yn y byd erioed yn mynd i'r fath effort och fucking chwarae Sims efo 7 biliwn o bobl. Sure, I mean... It's fucking first world problems, yeah? Mae'r bobl chwarae Sims hefyd. So, 6 biliwn awr y dydd, yeah, okay, digon teg. Mae'r bobl yn neud fanfiction o cymeriadau o 50 Shades of Grey sydd yn... sydd yn fanfiction yn ei hun. Fanfiction o Twilight wedi cael ei ail neu, a sydd yn at a bullshit. So mae'r pobl yn creu bod math o pethau really, really fucking stupid. Os ti eisiau fo, mae allan yn Andy. Yeah. But just i hwnna, iPhone newydd di dod allan wedi archebu in iPhone 15. Faint o hyn ydi hen ffôn chdi, Bryn? The 5 point. Mae hwnna'n really dda. Yeah, so... The most sustainable device you have is the one you already have. So ni am cael battery newydd yn efo. 10S? 10X Max. XS Max. Yeah, 10S. Hwna dda, ie. Come on. Dwi'n fucking cofio. The X. Dwi'n cofio ti'n brynu fo. Yeah. Nath... Wel, oedd Steve yn obsessed efo fo. Nes i gael... Elon Musk yn obsessed. Nath rhywun yn y Apple Store nath really dirty look i mi pan eisiau dweud, I've got the XS and the 10S. Fuck you, Breialli. Dyna'n union fyswn ni wedi deud efo. Gei di weithio'n Apple Shop Bangor 10k i Iestyn. Some shops yn Bangor. O'n i am cael, shops yn Bangor. Bangor found dead in a ditch. O'n i am cael battery newydd yn efo, wedyn oedd yr actual lightning port yn dechrau mynd yn efo, so we just mynd, fuck it, na i just order newydd. Fuck it, USB-C all the way. Wel, so mae USB-C yn amlwg yn dod yn yr un newydd. Ond beth dwi hefyd efo mwy ddiddordeb o'n ydy'r magnetic charging. Dyna dwi'n defnyddio'n gwaith a gadra. So, dwi'n kind of hoffi'r syniad o hwnna well. Dwi'n meddwl fyswn ni, nes i'n prynu fe fi unrhyw fath o brwdfrydedd, ddim fath excitement, oedd o just fatha... This is time. It's a chore. Basically, oedd o sort of, alright, just ultra phone with click, done. Oedd o'r normal size da Max? Na, normal size, just yn normal, dwi'n dod. Sut wyt ti'n reitio dwylo ti? Ydyn nhw'n chunky boys, neu ydyn nhw'n oce? Maen nhw'n fwy na'r un ni. Na, swn i'n deud bod nhw'n, dyn nhw'n XL, maen nhw'n medium large. Alright, I'll take it. Be dwi wedi archebu, so mae'r Apple apparently wedi reid i ffwrdd efo stwff lledar, chos di lledar ddim yn sustainable. Mae di dod i fyny efo'r... Mae lledar yn extra sustainable. Yeah, sorry, if you kill it, Bryn, they will come back. Ei, ti'n gwybod be? Dwi wedi rhoi shot o Hwciwch yn yr estrella dwi'n yfed rwan, so could be, sorry, Bryn. Mae serious, man. Lot o interruptions. So beth ti'n cael yn lle lledar, te, Bryn? So, beth o woven bedio? Baby's hair? Woven dead baby's hair. Oh, fuck! Yes, then, that took a turn. So, maen nhw wedi creu be maen nhw'n galw'r sustainable material ma sydd yn apparently lot mwy well i'r amgylchedd. Amazing. Ond mae lot o bobl wedi bod yn cwyno bod yr ansawdd ddim really dda iawn a bod o'n andros o hawdd i farcio a bod o'n sgyffio fyny a nesaf beth i ddim a dechrau disgyn y darna. So hynna di beth diddorol i fi ydi. Oedd nhw wedi wneud ymchwil ar ôl i
bags for life dechrau dod allan. Ac oedd yn beth nhw'n ffeindio oedd yn ytrach na bod defnydd wedi mynd i lawr, oedd yr actual defnydd, oedd yr actual faint o bagiau oedd di cael ei ddefnyddio wedi mynd i fyny, oherwydd be oedd y digwydd oedd chdi'n, dwi'n peth yn ti chi, dwi'n siwr, os ydych chi cael bags o Tesco, oedd nhw'n cael ail fywyd fel bags yn bagiau bin. So ydych chi llenwi dan y sink. So, a dyn ti wedyn, mae'n mynd i'r ben, a dyn mae'n cael llewan sy'n gorfod cael dy canvas bags a cael bagiau arbennig ar gyfer y ben, neu mae'r stwff 3 bags for life ddim yn para ni hir. Hefyd, maen nhw'n allan mynd yn fudur, a di bobl yn golchi nhw mor aml o ddylun nhw'n neud, a mae pobl yn cael bacteria salmonella o cig a bachu. Lovely. Mae hefyd, mae'n defnyddio mwy o ddŵr i creu bag canvas. Efo intensive cotton farming exactly. a stuff. So dwi ti mor eidrwydd ac so mae o'n edrych ac yn swnio fel syniad da ond diolch necessarily answer fel Iest yn dweud mae stwff lledar yndi mae o'n cymeryd amser ac anoddau i greu ond i mae o'n intensive terms o'r impact ond hefyd ti ond yn creu un o'n nhw a ti cael un so mae gynna i bag o fama bag lledar o'r Eidal Morrisons I fynd i Morrisons. Dar i'r rieni fi brynu fi pam o'n i'n 18. Oh my... A mae o dal yn edrych o cyn gystad heddiw ac oedd o pam o'n... A beth ydy... Pam oedd o'n fywch. Pam oedd o'n fywch. A cafodd ei wneud o'n mywch ffefryn fi o'r ffarm ni. Oh, amazing. Ond peth ydy, mae'n datblygu patina a unigryw sydd yn rhywbeth ti'n berthynol i ti. So, dydy'r stwff newydd mae'n ddim o'r edwydd yn well. Mae'n well ar bapur yn dechrau, ond mae'n chance rhaid da i ti trwy 3 neu 4 y cases fel ma dros bywyd y ffôn, lle sa ti cael un lledar sy'n eich ond yn mynd i cael un. So, dyna di, pan ti'n dod fewn i really ystyried sustainability, mae'n absolute minefield. O di. Achos wyt ti wedyn yn, mae just meddwl am, rhywun pethau da ni wedi meddwl am y stuff gwleidyddiaeth ma, mae'r systems global wyt ti'n rhan ohonyn nhw, especially fel person sy'n byw yn y gorllewin, yn just extractive a horrible anyway. So peth gorau lle di wneud ydi, be bynnag sgen ti, just gynaf o bara. Dwi'n synnu bod gen ti Bryn ddim fel, you know, 9 style wallet fel lledar lle mae ffôn ti'n byw yn efo a ti'n goffo fel flipio fo ar agor a flicio fo round pan ti'n siarad hefo rwy'n fel na. Ni oedd gyda i ar intro i un o'r ffons oedd gyda i. O peth ydi... With notepad on right. Hwna di o? Hyn di'r peth i fi, oce? Ti roi bob dim yn un lle. Ti'n colli'r un peth yna, wedyn mae bob dim di mynd. Ti roi dy ffôn efo gilydd efo dy wallet, neu efo dy bob... A mae bob dim... Un peth yn mynd, mae bob dim di mynd. A ti fatha, alright, well, just card y peth yma'n awr han. Plus hefyd wedyn... Os ti'n tynnu dy wallet allan, ti'n hefyd wedyn efo dy ffôn allan, so ti'n cael dy distractio wedyn, mae gen i negeseuon a haid i delio efo hein. So, mae'n creu rhyw fath o ffordd o dorri fyny, gorau di bynnu o'r model ar un peth, ar fatha'r ffôn i wneud bob dim. So, swings and roundabouts. Ond, na, mae o'n... Dwi'n mwyn mi fydd o'n well na fydd o'n gweithio well na'r 10 siwr o fod fydd o'n fastach na'r 10 siwr o fod fydd y camera well gret ond mae gen ti camera i oldie school camera chdi rwan ti'n angen camera smarty pants so dwi'n mynd excited so ddim fatha there's no joy ydy'r adverts gorau i Apple sydd allan yna mae fel dwi wedi goffa mynd i brynu par o slippers newydd achos oedd y lleill i werio allan basically fatha mis me ti'n mynd i gael yr iPhone mwyaf newydd fuck fatha mis mehedi mehedi so eich nawn ni weld yn mis dref Fos fydd Bryn dref iawn, ia? Dref, love it Mae'n neud y job yn iawn
Iawn de? Oce. Gadewch i ni symud ymlaen. Guys, da ni wedi siarad am y news ma. Dwi'n cedi fod i'n amser i ni. Dwi'n yfed Japanese liquor ar hyn o bryd. Beth am i ni? Delfio fewn i'r byd o faux Japanese American style. Wow. Filmmaking. Dowch hefo ni i wylio Snake Eyes brackets film : G.I. Joe origin story. Cywir? Yep. Wel, yn i chi o'ch o draw. You've saved my life. Why? I'm not a murderer. I looked into your eyes and I saw honor. I owe you. You're going home. I don't have a home. Not yours. Mine. What is it exactly you do? For 600 years, our ninja have brought peace to the world. But things have changed. I need warriors like you to become the future of the clan. It's yours, if you want it. Let's go. I can't change your past. I can offer you something more important. A home. I came to make you an offer, Tommy. Call me Storm Shadow. Yokoso, hajimemashite! Siarad si ma, ac wrth gwrs, Snake Eyes yw'r ffilm, Japan yw'r lle, ond y Japan na, dych chi byth quite actually erioed wedi gweld, because mae's the American idea of Japan, a mae gyd edrych o Blade Runner. Just be ffwc. Na, gwrandwch, wan. Croeso i yr ail podcast within a podcast, sef yr ffilm di ddim am ddim. Nathon ni wylio Snake Eyes ar Channel 4. Gobeithio bod y dal ar gael pan fydd hwn yn dod allan. Mae o am ddim. Pam dych chi'n cwyno? Dysa neb di talu pres am hwn. Mae rhywun wedi talu lot o bres am hwn. Gwranda, mae'r ffilm yma... 88 million. Mae rhan fwyaf rheina yn location fees. Yeah, probably. Achos, dwi ddim yn jocian, mae hwn yn proper shot on location yn Japan. Achos, dwi ddim yn gwybod os dwi wedi deitha chi, guys. Yeah. Dwi wedi bod i Japan, dwi wedi bod i Japan. Mae'n od iawn i chdi ddeud hynna, chys mae'n bwysig, mae'r sioe yma wedi noddi gan bwr touristiaeth Japan. I mean, unrhyw bryd. Ti wedi bod i Japan? Beth di bod i Japan? Gnewch rhywbeth amdano fo. Dynwydwch chi cod bromas am 20% off eich gwestiwn. Golf claps. So, oeddwn ni ddim yn gwybod cyn awgrymu hwn, right? O'n i literally text echddoe gan Bryn yn mynd, so pa ffilm da ni'n watched? A fi'n mynd, oh shit! A just mynd, quick, ffair efo ni Channel 4. Mae'n wastad rhywbeth yn dod fyny ar Channel 4. Basically, nath siarad mynd, oh my god, mae Henry Golding yn hwn. Oce, hwn da ni'n gwachod. Dim ffilm harig, sa'n byd ffilm harig. Mae Henry Golding yn hwn, da ni'n gwachod hwn. He sounds so oriental. Henry Golding. Okay. Yeah. Henry Golding, Druan, is the Ken of... Mae o really yn Ken, dydy, chys sgyn efo bronni agency I hun. He's a very beautiful man. He's playing a man who's playing a doll from the 80s. Yeah. Okay, so, llawer o bethau fan hyn. Dwi'n gwybod dim byd amdano the G.I.s, the Joes. Na, dwi eisiau siarad am Henry Golding, cos dwi eisiau extractio'r... Okay, go on. So Henry Golding, right, fel o'n i'n deud cynt, immensely charming man. Crazy Rich Asians, brilliant. Y ffilm trist na,
hefo... Last Christmas. Last Christmas. I remember that Super one. trees. So hwn ydy'r trydydd ffilm Henry Golding i fi watched. A'r trydydd ffilm i fi fynd, it could be, gallai fod na rhywbeth. Just, diwm quite ydi wneud o'na dda. Diwm quite ydi. Mae'r cynhwysion i gyd yna, ond diwm just ddim, mae'n rhywbeth. Hefyd, Yeah. mae o extra size, right? Cos yn hwn, mae fod yn, quote, dod o Washington State, neu LA, neu rwle, ni'n mynd gwybod, cos, mae gen fo cherry past. Erbyn diwedd y ffilm yma, John hyd yn oed yn trio wneud American accent. Oeddech chi di spotio hwnna? Cos mae notes fi jyst yn llawn o fel, oh god, Henry, beth sydd wedi digwydd? Oedd o'n siarad erbyn diwedd? O ti jyst yn edrych, Beth ti'n sylweddoli hefyd ydy? Mae'r scar ar gwyneb Andrew Kochi hefyd yn symud. A mae'n newid lliw. Yr holl bethau. Ond, un peth na i ddeud yn y ffilm ma. Doeddwn ni ddim yn gwybod pan nes i textio Bryn a Iest yn mynd, chi fancy hwn, bod o yn set yn Japan, right? Cos dwi un yn gwybod dim byd amdan G.I. Joes. Dau, o'n i'n meddwl, well, hold on, di Henry Golding ddim yn Japanese heritage, mae o'n Malaysian Sais heritage. Bysen nhw'n cael ei actio rwy'n sydd i fod yn... wait, bysen nhw yn cael ei rwy'n... Da ni delio efo Hollywood yma. On fair play, dyn nhw ddim actively yn deud mae o yn Japanese Asian extraction person. Mae o actually American sydd yn dod i Japan, ond dim American gwyn. That's important. Too Fast, Too Furious. I mean... Yn doedd y ffilm yma, just ychydig bach eisiau bod. Oedd o eisiau bod yn un o'r Fast and Furious. Mae'n actually diddorol, achos mae yna lot o'r actorion a lot o'r production crew actually wedi gweithio ar y ffilms Fast and Furious. Ti'n totally yn gallu deud. A hefyd, just i fi cael revealio'r big thing. So'r cyfarwyddwr di Robert Schwenke. Ond dwi ddim yn gwybod o lle. Ti. So, nes i ddeud i Iest ac i Sioned, mynd i ddeud i chi pa ffilms eraill mae Schwenke di wneud. Schwenke movies. Schwenke movies, Neu chi dallt bob dim am beth sy'n wrong efo'r ffilm ma. Fo sydd hefyd yn gyfrifol am Allegiant Divergent. Oh my god. Nath o hefyd yn cyfarwyddo'r ffilm R.I.P.D. Oh god. Hwna dyn efo Jeff Bridges is a dead Ryan policeman. A hwna just yn awful. A hefyd un o'r editors, mae'r editors really angen cael gwair. Oedd o un o'r editors, oedd yn editor Stuart Levy yn un o'r editing team ar gyfer y ffilm Jumper. Oh my god, mae hwn i gyd yn ffilm di ddim heritage. Ydy. Okay. A beth sy'n... Chos mae'n just... Mae'n gymaint o bethau... So, G.I. Joes... Be dych hanes chi? Wel, dim o gwbl. Cartoons rhywfaint. Roedd yn mwy boblogaidd yn America. Oedd o'n i'n gweld o ar yr adverts bore Sadwn, falle, ag oedd gyda fi ddim diddordeb yn Cobra, o'n i'n meddwl, mae Transformers gymaint gwell na hwn, ac hyd yn oed mae yna rhyw gatwn ar enw Mask sydd Dwi'n yn cofio well na hwn. Mask. Dwi'n cofio Mask. G.I. Joe yn Hasbro property, ac oedd o'n yr un kind of style o Transformers lle gyn ti action figures wedi cael greu a gyn ti'r G.I. Joes sef grŵp o gwahanol soldiers oedd efo gwahanol skills a gyn ti ninjas a gyn ti'r dwi'n cymryd yr roadblock Dwi'n gwybod hyn, keep going a just gwahanol
A dyn oedd nhw yn cwffio yn erbyn Cobra, sef oedd yr pobl drwg, a nhw oedd nhw'n cael leading gen Cobra Commander, ac oedd nhw'n gyd yn fatha bent on world domination. A be gynti oedd y toys wedyn, so o'ch chi'n gwachio the cartoons, prynu'r toys. Wel, ti'n edrych ar cychwyn y ffilm ma, it's made by a Hasbro company, a ti fel, hey. So, ma hwn... Do'n am comics hefyd? Tie-ins, siwr o fod. O be gynti... So hwn ydy'r trydydd ffilm G.I. Joe sydd wedi cael ei greu. O ie. Alright. So gynti... G.I. Joe... Rhywbeth a G.I. Joe... Rise of Cobra, chdi. A dyn gynti G.I. Joe Retaliation. OK, diolch. Pwy sydd yn rhain? So mae gen ti The Rock yn un o'n nhw. Mae gwahanol cymeriad. A be sy'n wastad y sein drwg ydy... Mae gen ti Bruce Willis. Oes. Retaliation. Mae gen ti... So be sy'n wael ydy... Mae'n wastad y sein drwg pan dydy'r cymeriad... Dydy'r actorion o'r ffilm gyntaf ddim yn dod yn ôl ar gyfer yr ailyn. A mae dy'r cymeriad o'r ailyn ddim yn dod yn ôl am y trydydd hyn. So mae o'n... So ond yn y cyntaf ail mae Snake Eyes yn yno. Mae'r cymeriad... Ond diolch yn tynnu helmet. So mae'r cymeriad Snake Eyes. OK, ond dydy... Henry Golding ddim yn yma. Da ni'n cymryd hwn yn super serious. OK, so dwi di darllen bach o'r backstory. So apparently oedd Snake Eyes a Storm Shadow yn part o'r un clan pan oedden nhw'n tyfu fyny. There is Storm Shadow lladd master y clan, a nath Snake Eyes gaddo fysa fo ddim yn deud gair tan oedd wedi dal Storm Shadow. A dyna pan mae'r... So yn y ffilm gyntaf ar Island, di Snake Eyes yn deud dim gair. So mae'n hollol istaw trwy'r whole thing. Oherwydd mae'n gwybod na bai fod i'r holl fucking thing. Wel, da ni di ffindio hyn allan rwan. So mae'r trydydd ffilm yn ail sgwennu'r hanes ac yn fatha trio ail wampio yr strwythyr y ffilms ar gyfer yr dyfodol. Ond yn anffodus, Mae'r tair ffilm di wneud mor wael, dyn nhw'n mynd i wneud eto am ipyn. So un ydy'r cefndir o'r holl beth. Croeso i fyd. Wel, o'n i just am deud... So'r problem, peth ydy, maen wedi setio Japan, maen wedi cael lod actorion... actual Japanese, Anglo-Japanese ydy lot o'r... Mae gen nhw hefyd Wais o The Raid. O The Raid. Ac o hefyd yn fight choreographer yn The Raid. A mae o'n Gareth Evans is The Raid. That's right. The pride of dechymyg. A maen nhw di cael Robert Schwenke fewn i neud y ffilm ma. A sgyn fo'n clem be mae'n neud. Mae'n trio cael kung fu movie. Granda, ti fewn y ffilm yma, right? Dwi ddim yn jocian, ond a cwpl o bits yn y ffilm na lle ni'n mynd, hei, mae na plot a themau really dda yn hwn. Ond a bits yn hwn lle oedd o fel, actually, mae Snake Eyes yn wrong yn. Mae Snake Eyes yn deud celwydd i'r amazing clan really parchus ma. Mae gen ti conflict really ddiddorol. Mae gen ti ond conflict. Chys mae Tommy yn fucking idiot. Grandawan. Mae'n okay. Dwi'n mynd i fynd trwy'r plot. Da ni wedi gwneud plot summary yn hein lot. Dwi'n mynd i. So, da ni'n cychwyn hefo The Forests of Washington State. Mae'n edrych fel rhywbeth allan o proper, like, Joss Whedon horror film. Maen nhw mewn cabin in the woods. Cabin in the woods, yeah. So, cabin in the woods, mae'r dad yna am deud the hogan, hey, mae'n cool, da ni just mynd i cabin in the woods. Okay, wait. Is there a safe here? I heard you say on the phone, we're in a safe house. A ti fatha, okay. Ti'n just yn telegraffi mae'r person yn mynd i farw. Okay. So, yn anffodus, that's right.
Maen nhw yn y cabin in the woods mae'r dad yn dweud, OK, cyn y gyddi hogyn bach, mae'n boi ar ôl fi. Mae yna generic Russian-looking villain yn dod. Allai mond disgrifio fo fel action figure. Mae gen fo big fur coat. A mae gen fo set o loaded dice. A mae o'n rolio'r dice yn mynd, dy'r dice ma'n ddim yn dda, ti'n colli. Does na ddim rheolau yn cael ei setio allan ynglyn â be ti angen sgorio i fyw. So, mae yna gem dice, so ti'n taflu dice, a pwy bynnag sy'n cael y sgor ychan nhw sy'n ennill. Cool, so hwnna di, just hwnna di'r... So peth ydy, mae o'n taflud y dice a mae'n cael snake eyes sef 1 ac 1. So, beth sy'n fod i ddigwydd ydy, mae'r boi arall fod i daflu dwi'n. Ond peth ydy, maen nhw'n loaded, so, maen nhw'n... So, i ddechrau fo, granda, da ni yn gwybod na Toy Logic, fel da ni'n gwybod o Barbie, mae Toy Logic movies yn gallu gweithio'n really dda yn y dwylo cywir. Mae wedi ti really mynd i fiewn i'r Toy Logic. Ti methu creu grounded film. A na i ddadle bod Snake Eyes 100% yn neud hynna. Achos mae'r ffilm yma'n union fel bysa plentyn 11-ish, 11-ish, sy'n really fewn i swords yn coreograffio. Fudge, o'n i'n gwybod sa hynna digwydd. Be digwydd? Mae pop shield fi wedi cael... Mae pop shield di popio. O'n i'n mewn na diod oedd. Cyfriad yn ffordd. Fy nadlu ydi, watcha di hwn, right? Does na ddim snogio merched yn efo. Does na ddim adult themes yn efo. Mae na just super cool swordsmanship. Dim o hynna gan Henry Golding. I gyd o hynna gan Andrew Koji, right? Sef Tommy San. Mae Andrew Koji yn cael amazing kind of like cool swords shit, right? Right. So tasa ti'n 10 oed a really fewn i swords a di gwachod falle un Fast and Furious movie. Dyma literally bysa... Botel o Prime. Tair botel o Prime, 3 flavour gwahanol, syth ar ôl i gilydd, a wedyn wyt ti'n mynd i gysgu. Dyma'r freuddwyd sa ti'n cael, right? Cos mae o fel a teenage boy, like a pre-pubescent teenage boy, cos there's some boobs yn efo, na'n byd fel na, right? Hang on. Yes, then, back me up here. Okay, the boobs and thing anyway. Breuddwyd pre-pubescent teenage boy sy'n high ar siwgwr. Prime, okay. No, I don't buy it. Okay. I don't buy it. Fy nadl i yw, felly, yn y ffilm yma, mae o yn kid logic, cos ys na ddim fel emotions a romantic entanglement. Mae o just isio dial pwy bynnag sy'n lla... Anyway, boi ma di lladd dad fo. Fast forward 20 years, mae di tyfu fyny. Mae'r boi ma... Be dwi'n lyfio di? Mae'r kid bach yn popio allan fatha... Mae'r henchman yn dweud, go get him. Mae'r kid bach yn jumpio allan trwy twll. Mae'r henchman rhaid i ben allan trwy'r ffenas yn mynd fatha... A dwi'n dod yn ôl dweud, kid's gone. Fatha... well... Oh, okay. We'll just leave it there then. There's a witness. So, kid's gone. Mae'r kid yn chwarae teg, ennill y genetic lottery, tyfu fyny fewn i Henry Golding. Yay! Da iawn chdi! MMA fighter. Ydy. Sydd roed i colli. A mae'n galw hyn yn Snake Eyes. Does gen fo ddim enw. And he takes a knee to the face. Munud mae'n cael y penglin a'n i wyneb a mae'n codi fyny fo. Oh, that's the kind of movie we're in, is it? Yeah, mae'r knee to the wyneb, obviously, ddim yn effeithio ar bod y boi dal yn edrych fel... Henry Golding. Yeah. So, we continue. Mae na Yakuza boss yn ffeindio fo, ac yn deud, hei, allai ddeith y ti, pwy sy'n lladd dad chdi, ond mae'n rhaid i ddod i weithio yn y fi fel Yakuza gunrunner. A mae... No. Dwi'n wedi gunrunner. I'll find you some work at my docks. Dwi'n wedi dweud be? Find you a place in my crew. Oedd dechrau'r ffilm ma mor confusing i pen bach, Iestyn. Keep going, Iest.
O'n i just fydda, so mae o'n gweithio i'r boi ma, a wedyn mae'n confrontio rhyw foi arall, a mae o'n meddwl, he's okay, paid y dechrau ffeit efo fo, he's got a beard, a wedyn mae'r boi efo beard yn cael ei dweud, you're a traitor, I'll show you what loyalty is, put a bullet to the head, and I can't, he looks loyal in the eyes. What's going on? Beth sy'n gret ydi, rhwng yr scene come work for me, a'r golygfa yn y docs. Faint amser ddech chi fel sy'n mynd heibio? Mae'n probably di bod mis neu ddau, right? 4 wsos. Oh, God. Mae'n dweud, LA Docs, 4 weeks later. Boo. 4 weeks later. So mae wedi cael ei recruitio. Mae o'n stwffio na. Mae o'n cael ffait, mae o'n stopio ffait am un boi. Mae o'n beard, scraggly beard sy'n trechu fod yn Tommy, yn rhoi bach o stick iddo. But the boy arall methu gweithio allan, he is the one that cast me away before because I didn't recognise him because scraggly beard time. Right. So, ganda, dydy'r gynulleidfa mae'n mynd i gwybod beth ni siarad am. Da chi angen watch it hwn, right? Oh, yes. Mae Henry Golding wedi mynd i weithio yn stwffio guns mewn i tunas masif i'w allforio nhw i Japan. Not miniguns in mini tuna tins. Fel proper, fel guns dylse fod wedi cael ei moldio fewn i teeny tiny guns i G.I. Joes. Mae'n edrych fel, ti'n gwybod pan ti'n chwarae GoldenEye, a mae fel y colb guns yn GoldenEye. Mae'n edrych o'r rhaid. Anyway, so, a wedyn, mae'n cychwyn fight efo boi sy'n edrych fel y boi o One Cut of the Dead, ond dim y boi o One Cut of the Dead ydi o. Please watchwch One Cut of the Dead, mae'n amazing. Dwi wedi deud hyn o blaen, chi'n gorau watch it. Anyway, dim fod i o, boi arall di o. Hyn yn bwysig. So wedyn, right? Ti'n dweud, mae Sioned... Mae Fish Boy yn cerdded trwy. Fish Boy ydi Snake Eyes. Os gen i fod dal ddim enw go iawn, da ni'n gwybod beth enw go iawn o, just Fish Boy. A mwyn profi ei deyrngarwch i'r Yakuza boss, mae o fod basically yn executio boi barf ma. A mae chwarae teg, wante, da ni dal ddim yn gwybod ydy hyn yn genuine. Di o ddim yn executio fo. Achos, da ni'n meddwl fel cynulleidfa, that he's a good un. A bys fo ddim yn executio boi straight off. Ond wedyn mae o'n dechrau lladd pawb o gwmpas o. Hwn di'r bit sydd... Mae'r central conflict o ffilm yma'n really ddiddorol. I'm not a murderer. Ti newydd slicio trwy 40 o fucking boys yn y docs. A maen nhw efo plant bach adra. So, da ni'n cychwyn wan. So, cool fight number... Teenage boy cool fight number 1. Cool. Granda. Mae ffordd... Granda, just drwchwch yr clips o'r ffilm ma am unrhyw sword. Mae'r sword fight yn fucking cool. Mae'r camera moves yn shite. Mae'r sword fight yn cool fo. Steady the camera and I'll let me watch the sword fight. Sgyn Shwenki ddim syniad pe mae'n neud efo... Shwenki meddwl, shaky cam equals verite. Ie, mae gen efo bobl sy'n actually gwybod be maen nhw'n neud efo'r pethau ma. A maen nhw just mynd fatha, reit i fewn, extreme close-ups. Wiggle. A cytio. Ond, mae na cool bit, right, lle mae Andrew Koji, sef Ydy G.I, sydd actually yn mab cyntaf anedig rhyw special super clan ma, yn cael 2 sword. A mae'n mynd dyna... A dyn nhw'n mynd edrych ar y bobl yn y bob tro jyst edrych slightly loud. We walk away from explosions, right? Mae'n edrych lawr ar y llawr, shing, efo fucking cool katana, 2 katana, sword amazing allan fel na. Does na ddim un darn yn y ffilm yma lle mae Henry Golding yn edrych yn coolach na Andrew Koji. Mae Andrew Koji wastad yn edrych yn cool. Mae na bits cool yn efo. Mae nhw'n endio fyny'n trio dreifio truck, so mae Snake Eyes a Tommy, sef Andrew Koji, i gyd yn fel, okay, let's team up, cos dyn ni dechrau gyda'i ddar. Mae ni versus gyda'i. A mae nhw yn cael ei full on pin cushion. Mae truck nhw'n cael ei pin cushion nhw gan cyllill. A mae hwnna'n edrych yn really cool. Ie, ond mae'n cael chwarae am laff. Yes! Mae'n cael chwarae am laff. Ie, mae'n just for that. This is so stupid. See, I've been in nath chi fynd da iawn, Sioned. Di mynd i fewn iddo fo. Da iawn, Sioned, am ffindio ffilm i ni sydd just mor
ridiculous. Ac o'n i fel, da iawn fi. Ond wedyn gath o'i stabio ar un ochr, be ddigwyddodd i'r stabwn? Fine, cys mae'n dol a breuddwyd bachgen 12 oed ydy'r ffilm yma. Dyna pam oedd yn cysgu cefn yr awyren. Mae'n disgyn i gysgu a mae'n... Ie, mae'r heddlu'n troi fyny. Sut maen nhw'n cael ei ffwr o'r heddlu na i'r awyren? Achos maen nhw'n magic. Achos, it's Barbie logic. Yr unig beth neu reid iddo fo, o'n i mor confused. Mae o di mynd i weithio i'r boi ma, sydd yn dweud, na i ffeindio person nath lad y dadi, a wedyn mae'n atacio fo a'r bobl eraill o gwmpas. Ond achos bod o'n double, mae'n troi allan bod o actually yn... Ar y pryd... Oeddech chi really di synnu gan y reveal yna? Oeddwn, achos o'n i'n gwybod... Oeddwn, achos o'n i ddim yn gwybod, reit, pa fath o ffilm o'n i'n gwatched, achos o'n i just fel, well, hwn ydi the hero. So, our charisma vacuum hero, right, drian ohono fo, sydd efo ddim agency, o gwbl, dim cymeriad, o gwbl. He's a cipher. Dyna be oedd yn neud fi feddwl amdan Barbie logic sydd yn rhedeg fel. Mae hwn fel... So hwn yn ei great double bill hefo Barbie o ran... It's doll logic, it's game logic, fel Lego movie. Paide a meiddio roed... Do not sully the Barbie movie. Paide a meiddio roed stwff Greta Gerwig yn erbyn Robert fucking Schwenke. Ond, yr un Gwrando Bryn, mae gen I film degree. Sure, Dwi ddim yn Sioned of the Bar. Does gen I ddim skills arall, life skills. Sure. Ond, allai bullshitio am films. Absolutely. Ond, mae o yn... So hedi'r peth, mae just... Mae o di mynd 4 wsos. Mae o di trechu fod yn met gorau fo'r boi yma. Mae o ffeindio allan bod i'n met gorau fo yn andros o gyfeithog. Mae'n head o'r yw ninja cartel ma. A dos am byd i synnu fo. Reit, na. Does dim cymeriad. Dwi yn Japan. Okay. Fucking hell. Yli ar hwn i gyd. Oh my god. Yli ar y tŷ ma. Gai just jump in a bit ma. So. A bit lle maen nhw ar yr awyren a wedyn maen nhw'n cyrraedd Japan. A wedyn mae gen ti montage o fel fucking cool shit about Japan. Ac o'n i'n mynd, oh my god. A wedyn oedd Alan dyfyn o'r ceg yn mynd, be? Ti'n iawn? A ti'n fel, shit. Mae'n troi allan bod y ffilm ma fel like 90% set in Japan. Drychal, oedd fel, dyn ni di bod fanna. A ni fel, dwi'n gwybod. Dyn ni di bod fanna? Dwi'n gwybod. Oh my god, mae'n yn edrych fel hotel ni. Ac ni fel, ti'n iawn? Gath hanner y ffilm ma i dalu amdano gen tourist bod Japan. Go iawn, ddo? Probably. Cofiwch, dynwch y cod bromas am 20% o'ch gwesti. Ymweld a Japan.co.jp blind slice bromas. So, ond so mae cartref yn Ninja Cartel, mae Tommy, sef Mr Barf yn rhan ohono fo, yn actual listed build. Mae o'n like castell. Mae o'n full on fel samurai like Tokugawa shogunate castell. Ac o'n i'n edrych ar hwnna. Ac sweat god oedd fel, hei, dyn ni di bod yn hwnna? Na, dyn ni di bod yn yna, maen nhw'n really debyg i'r okay. Ac o'n i just fel, wel, dwi fewn i'r ffilm yma, allai ddim badmouth i'r ffilm yma, achos oedd o'n rhoi all of the feels i fi amdan yr adeg gorau yn fy mywyd, TBH. I mean, pidwch yn gofyn i fi badmouth i'r rwan. Ond, peth ydi, mae'r boi ma yn fod i redag fatha super ninja cartel. A mae'n trystio'r boi ma'n newid gyfarfod implicitly. Mae'n gadael o reit i fiawn a dweud, gei ti join i fod yn ninja. Mae Akiko ddo, mae hi'n dweud, sef head of security fo, a dweud, be ffwc da ni'n gwybod am y boi ma. Sydd y chwarae teg yn rwy'n arall sydd yn Anglo-Japanese, a mae'n cael i'w siacen Saesneg hi.
A mae hwnna'n really cool, achos o leia mae hi'n cael siarad normal. A bob tro mae Henry Golding yn siarad efo hi, dio ddim yn gallu cadw acen American. Beth sy'n hwnna hefyd ydy, mae nhw'n trio dweud fatha, mae'r ddau yma, mae'na chemistry rhwng y ddau yma, ylia'r ddau yma. Mae hwn yn 10-year-old's vision o... Dyna dwi'n feddwl, mae nhw fatha, mae'r ddau yma'n deiniadol, a mae nhw yn yr un sgrin, mae nhw'n chemistry. Mae nhw fatha, mae'n cymryd fatha $2 a mynd fatha, bangin yn ei gilydd. A dyna di'r syniad 10 oed ma. Oce, reit, so, Gwrandewch, da ni wedi cyrraedd, dwi eisiau mynd trwy'r plot. So, mae notes fi just yn siawno fel, Japan, cool stuff, oh my god, edrych ar y locations ma. Mae'r costume design yn amazing. O'n i weithio lle oedden nhw'n byw. Mae'r visual language. Mae'r visual... Mae'r look a feel ar aesthetic y ffilm yn anhygol. Mae'r golygfa nes ymlaen lle maen nhw fatha cael ymlaen mewn neon kind of mae hwnna'n studio cool yn dydw. Shinjuku. Gesio be fi'n gwybod fan afed. Mae'n andros o leoliad hyfryd. Mae'n edrych yn gret. Mae'n jumpio yn uchel, dweud. Mae'n cael ei wastraffu. Ers pryd mae'n cael superpowers, dwi. Mae'n cael ei wastraffu. Dwi'n licio un llinell fan hyn. Dim byd. So Akiko ydy'r fenyw a hi yn... Akiko is our head of security. We value her advice, but we don't have to take it. Mae'n gymaint o fel side-eye shite i'r hogan yma. Lle mae hi actually i'r unig un sydd yn edrych allan am fel... Hi di'r un mwyaf competent yna. Mae'n dweud, pam da ni'n trystio'r boi ma? Da ni'n llythrenol. Dos a ddim byd o'n ffail amdano fo. Hwna oedd y bit nath weindio fi fyny mwyaf yn y ffilm. Oce, da ni'n neidio reit i diwedd lle maen nhw ar y motorbikes yn mynd ar iola iawn. Ond mae hi yn troi rownd yn dweud, oh look, he's on our side. He's fighting the bad guys. Oh, Jesus Christ. Yeah, okay, so mae'n basically, unwaith eto, fel dwi'n deud, dol logic ydy. Os wyt ti'n stick at the brain di fyny neutral? Mi nes i. Okay, mae brain ti continuously neutral. Does dim gears. O'n i fucking comatose erbyn y tamad yna. A ti'n cobratos? I have cobra toes. Gotcha, Bryn. So mae hefyd, mae Snake Eyes hefyd, hefo ddim training, hefo amdan bod o'n MMA fighter yn troi fewn i instant ninja. Unwaith mae'n cyrraedd Japan, mae fel, he's amazing. He's instantly... Running across roofs silently. Instantly'n gwybod sut i'w sio cleddif, lle mae bobl... So, mae nhw'n dweud, mae chdi'n neud y 3 tests ma. Oes. Beth ydy, di'r 3 tests ddim yn helpu fo efo beth mae'n trio neud. A ddo fatha Kung Fu Panda ar bryn y pwynt yna. Exactly. Ond, so dwi'n licio test, mae test un, so mae'n goffa cwffio, Iko Iwais, sef Mr. The Raid, fod i Hard Master, a mae'n goffod, mae'n eitha cool. Mae gen nhw, so, o'n i hyd yn oed, tra o'n i'n gwylio'r ffilm yma, oedd hi tua 8:90 o gloch y nos, ac o'n i'n yfed matcha. Be ti'n neud yn yfed matcha? Mor hwyr a hynna yn y nos, Sioned. Dwi'n clywed chi'n gofyn. Westad yn gofyn. Wel, gesio beth dwi di ffindio. O'n i'n hyd yn oed yn gwybod am hyn cynt pan mae'n Japan, right? Mae yna matcha, sef... So, matcha traddodiadol ydi dail te wedi'w greindio'n fan. Mae nhw wedi'w malu nes bod nhw'n powdwr hifennog llif yn spectacular. Ond, cos mae bobl Japan yn frickin' amazing a byth yn half-asio hi, mae nhw wedi ffigur ffordd o wneud un decaf, sef mae nhw'n cael dail the mulberry plant, sef beth mae mwydod sidan yn bita. Right. A mae nhw'n malu hwnna nes bod o'n powdwr man. So mae nhw wedi creu cwa matcha sydd yn decaf matcha. Mae Sioned yn gallu yfed unrhyw bryd yn ystod y dydd heb ffricio allan achos y caffeine. So o'n i yna hefo fy molen te wedi'w crefftio yn Kyoto yn mynd, god, mae hwn yn neis. A wedyn be o'n i'n gweld y first
beth oedd the first challenge? Oedd Snake Eyes yn goffo cwffio ico o waith o The Raid heb gollwng dim dŵr. Mae'n dweud ti'n goffo swapio, ti'n goffo trio cael potel bowlan lovely, beautiful glazed bowlen yma. Bowlen fo, which yn anffodus mewn lot o shots oedd yn amlwg heb ddim dŵr yn efo. Heb i ti golli, chi'n goffod, basically, ti'n goffod dwy'n i fowlen o, heb golli drop. Cymryd i fowlen o. Cymryd i fowlen o, heb collwng tropin. A o'na bech y cool fights yna. Oedd Henry Golding ddim yn ofnadwy yn y fight. O'n i'n teimlo. Ddim yn cool. Oedd dal yn shot for shit. Oedd o'n... Eto... Oedd y boi eraill. Ti'n mynd am yr ffagin close-up shaky cam nonsense ma. Yr un peth ti angen yn y pwynt yna di fatha dangos Beautiful. Oedd beth yno fo Jackie Chan moves, basically. Oedd Ico oedd o'n fatha just yn llyfn ac yn fatha just y symud fatha sgeiddig amazing ac oedd o'n gret a beth y ti angen y fanna oedd just fatha un shot locked off just yn dangos nhw'n mynd yn ôl ac ymlaen ond bys hyn yn golygu bod Henry Golding yn goffo bo'n dda okay, fair point okay. And his job is beach fair point yeah okay he's just beach he's just beach yeah okay a wedyn lyfio bach o Eastern philosophy yr whole mae yna syniadau da yn y ffilm syniad like, mae yoga mae myfyrdod mae yin a yang a yr whole syniad o zen meditation ydy yr conflict yma rhwng effort and surrender a be oedd angen neud so mae'n dweud ti'n colli 3 defnydd o ddŵr ti'n fucked a ti'n mynd cael pasio mlaen a be nath o 4 oedd o 4? 3 rule of threes surely nath o golli 3 gwaith a nath o neud ar y 4 ar y 4 spoilers mae just i ffigur allan surrender mae'n just yn gofyn iddo fo yn neis bys fo'n gallu swapio i fowlan o am bowlen yr Hardmaster a mae'n cael ac o'n i fel wel dwi'n licio hwnna dwi ddim yn glyfar o'n i licio hwnna I watch Poirot movies a ddim gwybod beth sy'n digwydd oedd y 2 test gynta yn da oedd y trydydd fatha okay. Well ail test ydy the Jedi kind of mind trip hwnna o'n i basically fel da ni di mynd i deig yma di Yoda yn troi fyny mae'r Blind Master yn cool ddo ydy Blind Master good, like kind of totally unremarked upon boi di tal gysgeiddig fod i'r Blind Master sydd basically yn gweld bobl trwy gwrando yn nhw and he can hear a liar wel nath o ddim spotio bod fucking Snake Eyes yn dodgy as well so sut wyt ti'n fod y prif gymeriad yma dwi'n gwybod bod o'n cipher mae o'n ddol mae it's a G.I. Joe origin story I get it ond sut mae sgrifenwyr yn rhoi cyn lleied o gymeriad ag agency mewn i prif gymeriad franchise film chys peth ydy mae'r cymeriad wedi mynd o mae dad wedi cael i ladd mae wedi gorfod byw ben ei hun ar y strydodd mae o'n trystio'r Yakuza boy yn sydyn mae o wedyn yn fatha dweud rhaid na i fod yn double agent a wedyn mae o yn fatha dwi'n licio'r pobl ma ddo a dwi'n rili mynd i wneud hyn mae'n rhaid i fi dial a so dos o'n byd yn ei sens a dim yn ffeindio allan bod yr pobl mae o'n trio dial ar ydy'r pobl nath lladd sydd yn gyfrifol mae o'n gweithio'r pobl lladd i dad o ydy so mae o yn neud gwaith ar ei rhan nhw o ddinistrio'r clan arbennig ninja cool Japanese aesthetic mae'r aesthetics yn beautiful yn y ffilm so o'n i gwachod documentary wan o'n i gwachod making of hwn why did this not work fath o beth right a be oedden nhw'n deud oedd dychmyga sefyllfa lle ti'n cut o'r tŷ ar dan ti'n cutio i'r docs sydd bin a mae Henry Golding yn fanna'n syfio
Guns mewn i'r fish. Ti'n yn gwybod dim byd amdano fatha 4 wrsos wedyn a byd fel la. Ti wedyn yn... Mae'r golygfa digwydd lle mae o'n achub Tommy. Mae nhw'n dianc i Japan a mae o'n fatha gret. Wedyn ti'n gweld cael y reveal wedyn lle mae o'n ffindio allan na mae o'n actually a traitor a wedyn nes ymlaen mae o'n ffindio allan na bod Cobra sy'n gyfrifol a dwi'n troi yn ôl ac yn mynd yn dda eto. So ti'n cael bach mwy o ti'n dall mwy am ei siwrna fo be mi o'n trio neud a be sy'n mynd ymlaen. Ond yr unig peth ti'n gweld a ti wedyn hefyd yn neud sefyllfa lle iddo fo cael... So ti'n ffindio allan yn y ffilm mae nhw isio dwy'n rhyw jewel. Mae na MacGuffin. Mae na MacGuffin. Ond y peth ydi ti'n methu cael at y MacGuffin tan ti'n y teulu neu mae gen chdi DNA y teulu. So mae'r training dwi'n sa'n pwrpas i'r training yn meddwl i'n byd iddo fo cael at mewn tre gael at. So be di'r pwynt? So y pwynt ydi cool sword fights. A dyna di'r problem. Mae'n gyd yn cael setio fyny just ar gyfer y visuals. So does a ddim byd yn... Bryn. 10-year-old logic. 10-year-old logic, yeah. First class honours mewn ffilm. Right? Fuck. Mi'n mynd i totally dod hwnna allan i ti. Dwi'n poeni os wyt ti'n super llwyddiannus human being ym mhob ffordd. Dyna'r unig llwyddiant dwi wedi cael yn fy mywyd, right? Ti'n deud i fi bod y ffilm yn dda. Ond mae na the readings of films. Nes i wneud thesis cyfan, dissertation, ar Baz Luhrmann. Sure, yeah, fine. A'r whole ffaith, yeah. Mae theatrical artifice ydy visual means Baz Luhrmann. A swn i'n dod ar darlleniad yma o artifice, like the artifice of film, right? Right. Unless what he explicitly... Yeah, explicitly, yeah. Great guy. Yeah. Yn gwneud documentary film. Mae hyd yn oed documentary films hefo the bias of the makers. Yeah, sure. Wyt ti'n gwneud... Mae hwn yn ffilm wedi wneud gan potentially subpar director guided by an American toy company. Mae'r artificiality a'r artifice y cynnwys yma, which dwi'n galw fo'n cynnwys, dwi'n hydrach yn galw fo'n ffilm. Okay, yeah. Cos dyna beth ydi o. Dyna dy cynnwys. Yn mynd i fod off the scale, right? Yeah, okay. So, mae disgwyliadau ti am ffilm fel hyn. Ti'n cool i fod yn flin. Cos wyt ti fel, dwi wedi cymryd 2 awr a hanner allan o fy mywyd. Mi oedd o actively hanner awr yn rhy hir nag oedd angen bod. Allan o fy mywyd i wylio hwn. Ond be o'n i'n gweld o oedd fel escapist cool swords stuff plus Henry Golding as a beautiful dumb Ken yn ei ganol o. A mi nes i gymryd o at face value. Wante, mi oedd yna bits bys ydi gallu bod yn awesome, sef lle oedd moral conflict Snake Eyes. Doedd na byth scenes lle oedd o'n mynd shit. Mae'r boi ma'n deud bod gen fo blood debt i fi. A dwi wedi cymryd yn mynd. Does na byth scenes lle mae o'n graplo. Na. Chos dyn ni wastad just yn cael dwi definitely mynd i fod eisiau bod yn y clan ma. Definitely. Yeah. A wedyn ti'n cael scenes lle mae o'n mynd draw yr cool motorbike mod i benthyg yn y boi arall i Shinjuku i fel cael chat efo Kenta yr actual Yakuza boss ma sydd kind of perthyn i'r bobl ma ac eisiau destroy'r clan. A ti fel, oh god! Ond does na byth scenes, diolch hyd yn oed pan mae o'n cael y scenes efo Akiko sydd fundamentally ddim yn drystio fo. Yeah. A maen nhw'n cael loads o chats really tofn. Fel maen nhw'n chats super tofn amdan fel hein ydy'r unig teulu dwi wedi nabod. A does na byth payoff interrogation o hyn. Da. So, dwi completely deall failures y ffilm yma. A na beth sy'n neud fi ar ryw lefel mwy blin na ti, Bryn. Achos dwi'n gweld swn i di lyfio i hwn fod yn
tortured cool swords movie. Ie, ond beth dwi'n deud ydy, mae'r quality o'r actorion oedd yn hwn, y quality o'r talent tu ôl i'r camera'n gallu setio fyny'r golygfeydd ma. Yes, dwi eisiau siarad fi Iest amdano yr art direction. Yr art direction, yr look, yr whole thing yn fo'n gret. Oedd ti'n cael gadael i lawr gan subpar script a subpar... So ti'n efo'r components gwych ma gyd, a ti'n iawn, fysa DP mwy competent sydd wedi gwneud Kung Fu movies o blaen yn gallu cael mwy allan o'r golygfeydd na ac mae'n mynd ar sword scenes o 6 allan o 10 11 allan o 10 dyna'r thing fel ti'n mynd cael lot o sword dwi'n gwybod mynd mor basic bod fi jyst yn mynd dwi'n lyfio cool sword movies mwyn y ffilm am ninjas ninjas yr ail ffilm Born lle oedd nhw fatha fucking get the camera right in there, shake it about a wedyn nath nhw'n sylweddolio neb yn licio yr wild ride yna ac fod nhw angen tynnu allan a cael mwy o wide angle lens i ddangos y bobl ma'n actually hitio i gilydd so yes, ma'na reswm just delfiwch, dwi'n deud wrth pawb delfiwch fewn i YouTube video essays am Hong Kong film directors, right? Achos mae Chinese opera a'r downs a'r performance yn yr rheina wedi ffidio gymaint fewn i classical kung fu movies. Ti'n edrych ar Jackie Chan movies 70au, 80au, mae'r golygu yn completely minimal achos wyt ti angen gweld y connection yna. Ti angen gweld rwy'n actually... A maen nhw o fewn millimetres i'w gilydd o hitio i gilydd ac wedyn wyt ti'n torri whereas maen nhw'n cymharu nhw hefo fel western action directors yn cwtio yn torri fights lle mae'n ffyn MTV bloody MTV fucking rave editing ma sydd just ddim yn dilyn celfyddyd fight choreography a doedd ddim hyd yn action director nath neud hwn schwenky a ti fatha so dwi'n dweud so chdi'n cymeryd rhywun fatha un o'r Hong Kong directors rhywun sydd wedi neud fucking Kung Fu dechymyg o beth beth sydd yn efo reid Gareth Evans Gareth Evans ro fo in charge o'r ffilm gyd i angles mwy gorau ti'n cael gweld wedyn sens mwy o'r lle ti'n cael mwy o'r sens y fundamental gwendid ydy Henry Golding exactly a'r ffordd mae'r cymeriad yna di sgwennu a'r ffordd mae'r cymeriad yna oedd o fatha fod o'n i ryw roedd os chdi'n gallu deud mae o union fel mae fod oherwydd fod o ddim di cael role model father figure sydd o fod yn fach a mae dal yn actio fatha teenager a diwm eisiau deud yn byd a mae just eisiau ignorio pawb ac mae o yn ffyrdd i ddangos yn idiot mae'n ffyrdd i ddangos internal dialogue sut ti'n deud o mae'n ffyrdd i ddangos cymeriad mae'n ffyrdd i ddangos cymeriad a dangos hynna fel o ti'n deud Iest ond pan mae gen ti character vacuum dydy o byth yn cael cool sword stuff i wneud right? Mae'n cael cario cleddyf whereas mae Tommy Andrew Koji yn cael cario 2 gleddyf y cleddyf hwn, y cleddyf hon 2 gleddyf sydd yn win ac yn fucking cool as fuck gyd ti eglito efo i fucking Ffinna efo'r spikes ar y diwedd mae gen i Finn sydd yn mynd pan ti'n kid, o'i ti'n gwybod beth yw'r mwyaf satisfying? Mynd efo rhywbeth. Mae ti'n blind master yn rhoi cweir i hana dwsin o bobl. Oh my god, mae blind master mor cool. Mae gen ti golygfa lle mae gen ti'r heddyn sy'n charge o'r ninjas i gyd. Mae gen ti'r baroness a gen ti pwy bynnag oedd y cweir o Joe. Mae nhw'n rhoi cweir i 20 o fois mewn stafell a'r unig peth ti'n gweld ydy'r aftermath o'n efo a ti fatha lle mae hwnna
Fatha, ti locio off camera. Fatha Kill Bill. Ti just yn dilyn nhw, just yn rhoi absolute gwair i'r boys mae gyd. Ti gallu... Ti roed hwn i action director sydd ddim... Camera in better hands. Camera better hands. A sgript gwell, geidi ffilm gwell allan o'n fo, geidi beth ti'n sôn amdan, sef yr cool action, a ti'n heiddi fo. Na i ddeud, the Baroness, oedd y menywod yn hwn, neitha cool, Baroness, brilliant actores, mae'n troi allan, right? Hwn di ffilm gyntaf Saesnig, Hollywood hi. So, o lle mae hi'n dod, Mexico? Na. So, mae hi yn masif ar Pinterest, a na i ddeud ti pam. Dwi'n gwybod i unrhyw sydd ddim yn abod fi'n y byd go iawn, which is rhan fwy o bobl, because I have very limited friends. Mae hi ydy haircut model fi. Bob tro dwi'n mynd i'r hairdresser, dwi'n mynd â lluna Ursula Cabero, gyda gwallt byr amazing hi, yn can efo earrings mawr jungly hi, ac yn mynd, gyna fi edrych fel un, please, right? A dyma, o'n i'n hyd yn oed yn gwybod os oedd hi'n person go iawn. Gallai hi di fod yn AI model with an excellent haircut. Ac mae'n troi allan, dim ond wrth edrych ar y final credits, cos mae'n edrych mor wahanol, cos gen i'n gall ber yn hwn. Nes i'n mynd, Jesus Christ, mae'n person go iawn. A hyd yn nes na dwi'n stocio ar Pinterest. Amazing. Gwych. Ond, dwi'n gwybod beth ti'n neud, Sions, efo yr cool sword stuff, ond y problem i fi ydy, di'r ffilm... Diolch yn justifio cool sword stuff. Di'r ffilm ddim yn heiddi yr moments na. Diolch ti'n neud i byd i heiddi nhw. Diolch ti'n neud y gwaith calad i creu y cymeriad, creu yr competence na. A mae o just fatha... Mae o just lot o visuals a bullshit di cysylltu nhw gyda ti gilydd. Fel dwi'n deud, gallu ti ddarllen o fel it's a very teenage boy kind of. Ond y peth ydi, mae'n reswm da ni'n rhoi 88 miliwn i kids 10 oed iddyn nhw fynd i ffilmio ffilms. A wedyn mae hwn yn digwydd. A wedyn mae hwn yn digwydd. Ond mae rhaid fod wedi gwneud rhywfaint o bresennol, oherwydd mae yna sequel. Does a ddim. Oesa ddim. Pryd, be, rwan? Beth? Diolch allan eto. G.I. Joe Ever Vigilant. Oh, it's confirmed. So it's confirmed in active development. So ti'n meddwl bod actually di ddigwydd. Celwydd pyr. Ond i fod yn actually deg Iest, mi oedd na crossover elfen, a ni dwi'n hofio amdan hyn, efo'r Transformers film series. Ydy hwnna'n Hasbro hefyd? Ydy, mae'n post-credit scene yn diwedd Transformers Rise of the Beasts, lle mae un o'r cymeriadau mynd i cael cyfweld gan y G.I. Joes, fatha ar gyfer y swydd yna. What? Yeah. What a world. Yeah. So mae'n crossover rhwng y Transformers a G.I. Joe. Oh, yes. Ond mae hwn 100% yr whole syniad ma. It's a toy universe. Na, so... There's a snake in my boat. It's a toy universe. So, erbyn y diwedd, mae yna MacGuffin. Mae Snake Eyes yn dwy'n y MacGuffin wrth ddwy'n DNA Tommy wrth... Ond mae hwnna eto mor sneaky, mor horrible a sneaky. Mae'n deud, mae'n neud horrible blood debt. Mae gen i blood debt i'n gilydd, a maen nhw'n fel... What a dickhead. Ag eto... So, sut wyt ti fod yn licio... Sut wyt ti fod yn cyd... Ti'n dyn fyny yn diwedd y ffilm ma, o'n i'n cysau y boi. O'n i really yn... Snake Eyes? Ie. Ie, cos does na jom di wneud dim byd i wneud ti feddwl... Yr boi arall, y Shadow... Storm Shadow. Mae o'n defnyddio'r garag fod i nain o di dweud paid a defnyddio'r carag. A mae o'n cael ei banisio o fod yn
head of thingy, so mae o'n fath o'n dyflin. Just achos honour. Ond yr unig reswm, maen nhw gyd yn y shit show yma, ydy Snake Eyes. Achos Snake Eyes, yma pafo, Snake Eyes yn ffain. Na chdi, nech nhw'n ei siwt newydd i chdi, am bod ti wedi godwm gymaint o shit show iddyn ni. O mwy na hynna, mae Snake Eyes ond yna oherwydd ddaru Storm Shadow ddim gryndo I Akiko. Os oedd, mae o'n, rhywun yn y sefyllfa yna, ti'n mynd oedd, met, ti di neud fucking gret o job, rei, gyda, I mean, beth tein, os ti isio ticad i lle bynnag yn y byd, rwy'n i chdi ar y warranty yna, dweud, neu os ti isio, gei di aros, gei di fynd i ysgol ninja ni. A wedyn, oce, gret. Wedyn ti fatha, oce, peth hefyd o'n i'n lyfio di, ti'n gweld fatha rhyw random ninjas o gwmpas. Oh my god, mae random ninjas yn hilarious. Ond dyn nhw'n neud I bit. Dyn nhw'n Mae'n fath o Stormtroopers. Mae'r sword fights yn hilarious. Mae nhw'n cool sword fights, ond mae nhw'n hilarious achos y ffaith bod gen pawb katanas arbennig. Ond maen nhw just yn sort of wafio nhw rownd yn hytrach na hitio I gilydd. Mae'n YouTube fideo lle mae yna death count yn ffilm Commando Schwarzenegger. Mae nhw'n angen neud hynna fo hwn. Lle nhw ddim guilty conscience o gwbl. Oh, it's murder. It's Snake Eyes, I'm not a murderer. Only murders in the building in Japan. Mae gyd I neud efo mae gyd yn unnamed henchman. Ti eisiau fatha golygfa fatha Austin Powers fatha oh no one ever thinks of the henchmen or their families. Mae yna whole Basil exposition chat I gael amdan hwn hefyd. It was meant to be my day off. But I came in to help out. Un peth allai gamol ydy, does na ddim fel forced weird romance rhwng Snake Eyes a Akiko. Dwi'n lyfio, maen nhw'n kind of siarad amdan, this is the only family I've ever known. Cool, a wyn nhw'n fel, shit, maen nhw'n mynd I gael nhw snogio. Ond oedd hi'n licio fo, dyna sut nath o gael I achub o'r nadroedd. Oedd bod hi yn ffansio fo, a wedyn, so hi di gadael o. No, end of story. Good show. Oedd ddim chemistry naturiol yna, oedd o fatha just, oedd o trio deud fatha, mae'r ddau yma fe gilydd, maen nhw'n outcast. Smysiwch nhw at I gilydd. Strip clothes, make plastic bang. A fel ti'n dweud, os y hi'n, se hi di mynd fatha, mae o'n cael llad gyda'r adrodd. Alright, cool. Alright, he wasn't meant to be then. Wasn't meant to be. So'r trydydd challenge ydy, mae na... surprise! Giant snakes. Obviously, thema. Mae'r giant snakes yn byw dan y ninja castle. They can see into your heart. A maen nhw'n gallu gweld os ti'n piw, a dyn nhw ddim yn bita ti sy'n pure of heart. A dwi just fel, ydy'r holl fel moch a stuff, maen nhw just yn flingio lawr na I fwyd nhw'n pure of heart. O'n i'n meddwl, oedd just mynd I wneud Expecto Patronum. Oedd o'n very Harry Potter giant snakes fanna. Ond maen nhw'n achos oedd gen fo pure heart. Oedd o ddim wedi dangos unrhyw beth yn yr whole film. Anyway, boys. Just siomedig. Dwi'n eisiau bod yn flin. Cymwch o ar yr brain fat level o cool swords. Cool swords o cool motorbikes. Cool visuals. Lovely kimono a haori outfits. Mae'r outfits yn spectacular. Mae'na cool 9 hefo fel fan. Like, really vicious. It's cool stuff. Mae'na cool stuff. Mae'na syniadau da. Mae'na golygfeidd diddorol, a fel ti'n deud, mae'r art direction a'r visuals o'r holl beth. So ni'n gwachod o to, just I gael fel, nes I gael lyflu breuddwyd neithio'r bo fi nôl yn... Na I fod yn honest efo chi. Fast forward yo... Hanner awr gynta. Ia'r hanner awr gynta, a'r bit lle mae o'n mynd fatha... mae o'n... quote-unquote stryglo efo be mae'n gorfod neud. Diolch di. Oedd na just gormod o bethau stupid. Training montage. Gormod o bethau stupid. Lle fatha, oedd o di dwy'n un o'r motorbikes ar ôl dwy'n y carag, ac wedyn oedd o di reidio, a wedyn maen nhw'n troi fyny yn dweud, look, there he is. A oedd sydd oedd nhw'n gwybod lle oedd o ffocin mynd I lle gynta. O gen efo motorbike efo tracker yn efo, ond nhw'n dangos hynna, nes I just assumio bod yna tracker yn efo.
A wedyn, maen nhw ar y truck na sy'n cario ceir. A mae'r hanner dweitha just a fucking boring. It's just so stupid. Dy'r truck ma'n gwybod bod nhw lle maen nhw eisiau mynd. Just a double... Dwi just eisiau... A wedyn mae'r tai i gyd, mae'r holl le'n llosgi lawr yn diwedd. Ac ar y diwedd, os am hoel ffocin tân yn ninlla yn yr holl le. Dyna fe sy'n gytig. Mae'r adeilad na'n beautiful. A wedyn mae gyd just fel, ni just llosgi fe gyd lawr, mae'n ffain. Ond wedyn mae'n ffain? Does am hoel? Edrychwch ar fatha YouTube am fatha... Cool sword fights. Fatha just visuals behind the scenes cool. Mae gen rwy'n 8-minute Snake Eyes fight scenes compilation. Gret, gwachwch. A fi just gwachwch hwnna. Mae'n cool. Mae na G.I. Joe Retaliation Snake Eyes vs. Na, 10 years ago. Just rwy'n wedi wneud fel speculative. Hwna di'r ail, o'r ail. Ond mae hwnna'n 10 mlynedd yn ôl. Yndi. Go iawn. Yeah. What? Yeah. Yndi, mae'n hen, fan sti. Ond di hwnna ddim yn... Be? Channing Tatum. Ond by Japanese completely gwahanol sy'n y ffilm ma? Yep. I know. Yep. I know. Yep. Yes. Recast. Fel ydi si chdi. Shit. Mae'n sein drwg pan bod boi o'r... Wel, dim Ray Park oedd yn yr un gyntaf. Ray Park oedd yn fodd yn Star Wars? Ie, mae fodd yn y ddau gyntaf. A wedyn ar nhw recastio fo i fod yn reboot ar gyfer y byd newydd. Ie. Be am watchad yn lle gweld Tom Cruise fatha rhyw Japanese warrior oedd o? Oh my god, ie. Ne, fyddi di welio Nicolas Cage Japanese warrior. Oh, cool. Matt Damon yn y cwffio yn Japan. Matt Damon. The Wall. Oh, yeah. The Great Wall. Nah. So nes i weld clip. When American come to Japan. Nes i weld clip o Matt Damon yn dweud oedd apparently di ferched o ddim yn hoffi ffilms o gwbl. Oh, shocking. Nath i ferch oedd i sôn i fe ffrindiau hi dweud, that's new movie The Wall, a mynd dweud, it's called The Great Wall, say, Dad, The Wall. Yeah, it's not good. Wirioneddol ddo, os ydych chi'n gwachod ffilm amdan Japan, gwachwch Silence gan Martin Scorsese. Hwna'n fucking terrifying. Ac os da chi eisiau mynd i weld y llefydd yma Japan, cofiwch y cod bromas a 20% off bromas 20 eich gwestai yn Japan. I love it. A wedyn byddai chi hefyd yn gallu dweud bod chi wedi bod i Japan. My guys, diolch i chi am indulgio hon. Oedd hon yn good bad movie ych chi'n kind of licio. Bad movie. Movie yn kind of like. Okay, well, fine. Yeah, just oherwydd the visuals. Look at... Ti'n wrong. Just for Valerian, Iest, just for the visuals. Yeah. Just wiliwch Kill Bill. Yeah, gwylwch Kill Bill. Gwylwch hwnna, bydd yn lot. Na. Bydd yn cael ei wneud gan director American sydd actually gwybod beth mae'n wneud. Neu Electra. Na, sa neb angen gwisio Electra. Oh, yes, na. Right. Yn hytrach na gwachod Snake Eyes Snake Eyes G.I. Joe Origins cronfachau ffilm ar Channel 4 ar ffilm di ddim am ddim. Beth am i ni gynnig stuff drud mae bobl actually'n gallu watched? Oh, yes. Oes gennych chi unrhyw awgrymiadau ar gyfer yr after party? Mae gen i. Go Iest gynta. Mae gen i TV show sydd wedi bod allan ers hir, ond mond rwan dwi'n dechrau gwylio fo What We Do in the Shadows. Hey. Mae o'n fucking hilarious. Mae gen i ffilm sydd ddim yn ffilm. Os da chi heb di gweld Obi-Wan yr TV series, gwyliwch Obi-Wan The Patterson Cut. Mae o gymaint gwell na'r series. Be di hwnna?
Bydd na link yn y show notes. Lle mae rwy'n di cymryd yr holl series, chopio'r shit allan o'na fo, a troi fewn i'r ffilm dyle fo wedi bod. Oh my god. A mae gweithio gymaint gwell. Mae di mynd o 10 episod i lawr i... So mae 2 awr a hanner yn lle 6 awr. A mae wedi gwneud yr un peth hefyd, dyna fyddai'n gwylio penwythnos ma i Boba Fett. Am fod oedd hwnna'n shit show. Nice. A dwi'n edrych ymlaen iddo fo wneud yr un peth i Ahsoka. Boba Fett a The Mandalorian wedi smysio fe'n yr un peth i fi, achos dwi'n wedi gwachod nhw. Gafodd ei smysio fe'n yr un peth gyn Disney hefyd. Ie, dwi'n meddwl bydd yr Patterson cut ma yn sortio fach yn so, bydd i'n gweld... Ond wneud siŵr bod chi'n gael hwn cyn i ffocin Lucasfilm tynnu nhw lawr. Disney tynnu nhw lawr. So gyn ti gyfres 1 a gyfres 1 a 2 o The Mandalorian. Wedyn oedd gyn ti The Book of Boba Fett, oedd troi mewn i gyfres 3 o The Mandalorian yn diwedd. Oce. Achos dwi wedi bod yn gwachod lot o fel... kind of deep Disney history stuff amdan like cychwyn like lot of YouTube channels un o'r enw Defunct Land a maen nhw basically yn fel just yn siarad amdan fel weird creepy psychology like the Disneyfication of stuff a mae gwachod fel be mae Star Wars yn troi fewn i efo massive corporate behemoths and stuff cos yr unig un byswn ni sy'n byth wedi apelio i fi ydy Andor a dwi heb watcher Andor achos beth yw amser really ond mae hwnna'r unig un sy'n edrych o bod yn apelio i fi pan maen nhw'n ffilmio fo'n fel brutalist Blackpool stuff a dwi fel took it to my veins ond just the design eto'r un peth ac yn sneak I just watching pretty things. Ond mae'r stori yn well yn Andor, da mae o'n... So, be di'r gwahaniaeth rhwng Andor? Like, be sydd wedi gwneud Andor gymaint mwy safonol a... Wel, ti'n cymeryd... So, yr Andor yn gymeriad oedd wedi cymeryd o Rogue One. Ie, fi'n cofio gwachod o. Efo'r whole explosions yn y terrifying ending na o Rogue One. So, beth gyn ti yn dechrau Rogue One, oedd gyn ti Andor, oedd actually lladd spy iddo fo cael dianc, ac oedd hwnna fatha'n be oedd Han Solo i fod yn y dechrau. Diddorol. Chos dyna oedd gyn ti Han Solo, nath o, a whole Han shot first thing, oedd bod o di seithi Greedo cyn i Greedo cael mynd â fo at Boba Fett. At... Jabba the Hutt, diolch yn. Ond nath Lucas ail cytio fo i wneud bod Han yn seithi yn ail. So oedd gyn ti Cassian Andor fatha bod o'n rhyw rebel fatha bach fatha fel Han Solo fod yn y cychwyn. A wedyn ti'n creu stori bach o fewn bydysawd mawr ti'n creu o bod o'n sy'n mae'r person yma'n troi fewn i'r sort of person fysa'r lladd person just fatha for the greater good a beth sy'n ti hefyd ydy fatha just straeon bach o petty bureaucracy a just dwi wedi gweld dogfen yn disgrifio fel the banality of evil oedd dwi'n phrase o sôn amdan y Nazis oedd the banality of evil just y syniad o fatha just administrating evil a do'n nhw'n gweld i hynny fel bod nhw'n bobl drwg ond oedd nhw'n rhannol o beiriant lot mwy oedd yn neud pethau drwg a so mae creu straeon filan fach ac yn rhywbeth mwy personol mewn ffordd, dwi'n meddwl peth lot mwy effeithiol na trio creu rhyw grand opera ma efo'r visuals i gyd, chys eto, dyn nhw'n cael ei, ti'n mynd heiddi nhw, chys be gyd ti di set piece, exposition, a dwi'n ddim yn gweithio. Mae gen ti, mae'r cyfres Obi-Wan a mwy Boba Fett yn fwy fatha Saturday afternoon Baywatch 80 vibes.
A wedyn mae Andor yn fwy o HBO 9 o gloch. Okay. Mae o fwy adult-orientated. A just yn gofyn mwy o'n y ti falle. Yndi. Love it. Pethau ti'n meddwl, dwi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd. Diolch yn digwydd fel. Nobody's safe. So mae lot mwy. Ond beth ti'n gweld efo stwff Obi-Wan ydy mae'n lot mwy o fanservice bullshit. Wel, pwy sy'n gofyn? Does neb yn gofyn am Wel, peth ydy mae'n mynd mae pobl eisiau gweld mwy o Obi-Wan. Nhw wedi daflu lot o bres at Ewan McGregor yn ddod yn ôl am. Ond mae'r Patterson cut ma'n dangos y potensial oedd yna a sut maen nhw wedi ffoci chwalu fo. A dwi'n meddwl, be dwi wedi glywed ydy fod oherwydd fod y ffilm Solo wedi mynd i fewn i gychmaint o gachfa, nath nhw canslo yr Obi-Wan ffilm. A troi mewn i cyfres. I Saturday TV thing ma. Ac peth ydy, oedd ti'n os gyn ti stori diddorol i sôn i deud, os a rhywbeth ydy stori ma'n werth i ddeud. Ydy stori ma'n werth i ddeud. Ac yr unig peth o gyn ti'n solo colon y Star Wars story oedd mae'r boi sy'n neud movie pitch meeting. Mae'n gyda gret o thing am we're going to finally answer where he got his gun from. And where did he get it? Somebody gave it to him. Yr unig beth da amdan y ffilm Solo oedd sut nath o gyfarfod Chewbacca. Oedd yn fel 20 munud cyntaf. A doedd na ddim byd ac eto fanservice oedd y gyd yn terms o fatha pam mi o galw fo'n Solo nath rhywun dweud you're by yourself, I'll call you Solo. For fuck's sake. Beth yw number 2 te, Iest? Hwna oedd number 2. Hwna oedd number 2, number 3 rwan. A dwi'n cofio os nes i sôn am hyn tro dwytha, ond mae yn y list rwan enw. Ond dwi wedi bod yn gwrando lot mwy am fod ar Radio 1's Power Down playlist efo Sian Eleri. Off of Gogledd Cymru? Ie, o Gynarfon. Ond, mae wedi bod ar teledu lot mwy wan. Dwi wedi clywed pobl yn siarad amdani lot mwy, yn gwaith a falle wedi bod yn watchad rhyw gyfres mae'n neud ar BBC. Dim syniad beth, dwi'n gwylio shit fel la. Ond dwi'n gobeithio ni chi just yn lle o troi fewn i un o TV celebs ma fatha beth nhw honna sy'n mynd Stacey Dooley. Fod hi'n cario ymlaen neud yr rhaglen radio mae'n gret just rhywbeth i reid ymlaen yn y cefndir a chili allan efo. Mae'n hyfryd. Nice! Dwi'n licio audio review recommendations gan pawb. Bryn, be yw ti'n meddwl ddol ni? Right, well, dwi'n bod yn actually ffidio quite diddorol a dwi'n bod diolch i ti nes i really dechrau gwrando nhw oedd In Our Time Bryn! Melvin Bragg. Oh my god, dwi wedi bod yn gwrando ar In Our Time ers 15 mlynedd. Maen nhw fel y podcast hyna'r BBC basically. Mae'n dros 300 o episodes yn fel. A ti'n clywed Melvin Bragg yn mynd yn hun ac yn hun? A ti'n gweld weithiau hefyd ti'n teimlo fatha, mae o'n really fatha... mae'n flin. Mae'n cranky, mae'n siw mynd i cael ei fwyd. Melvin Bragg mor flin. Low blood sugar. Mae'n siw, so ni gen him a cookie, fath o beth. O'n i grydu diweddar oedd summer repeats nhw, ar the Iliad. Wow. A lot o stwff fel o'n Allai ddim... With 1,000 episodes available. Oh my god. Allai wirioneddol ddim annog hwn. Like hwn, unrhyw un sydd yn mynd... Unrhyw un sydd, like, ti'n bod yn byw o dan garreg ac yn mynd, beth ydi podcast? Like, dwi'n gyrru nhw In Our Time. Cys mae o... Ers cychwyn podcasts, maen nhw wedi bod yn rhoi rhain allan fel podcasts. Cyn i BBC hyd yn oed feddwl bod podcast yn thing, oedd y tîm cynhyrchu yn rhoi rhain fel podcasts. Maen nhw fel 3/4 awr, package, darlith.
Efo'r bobl mwyaf clyfar. So mae gen ti Melvin Bragg fatha moderator, a mae 2 neu 3 o academics sydd yn gallu siarad am y pwnc ma. A mae o, a bob un wsos, mae o fatha'n cramio i trio cael yr gwybodaeth i gyd, i ddod gallu gofyn cwestiynau. A mae o fatha, ond, mae nhw'n waffle on, a mae o fatha, ond, be amdano bit yma fatha beth? A mae nhw fatha, ond, bit yma hefyd. So mae nhw fatha rhedeg o gwmpas yn tri ateb i cwestiynau fo. Mae o'n andros o sioe diddorol i ryndo i, just, a ti'n teimlo fatha dwi'n hanner digon clyfar i gallu cadw fyny fo hwn, ond mae'n fascinating just gryndo iddo fo. Mae o'n, dwi allai ddim cyngor. So be nath neud i ti feddwl? Dwi'n titha, nes ti sôn amdano fo, a nes i roed o ar y subscription, a nes i wedyn just dechrau gryndo i un y ddau o'n nhw, ac otha, mwyn actually really undiddorol. A mae'n actually am rhywbeth, a so dwi'n meddwl... Ti'n dysgu rhywbeth. Ti'n dysgu rhywbeth amdano fo. Diddorol, Mae'n andros o beth diddorol. Ac ar hollol ar ochr arall y spectrum, y peth arall dwi'n bod yn gwylio, dwi'n bod i ail gychwyn yn ddiweddar, ydy Star Trek Lower Decks. Cyfres arall? Sydd yn absolutely brilliant. I love you Lower Decks. Chos o'n i di mae un o podcast favourites fi hefyd ydy Comedy Bang Bang. Ac o Tony Newsom a Jack Quaid ar hwnna i ddim promotio Star Trek. O'n nhw ddim yn ei promotio Star Trek. Dim yn gwybod, Chos mae'r writer strike a'r SAG strike. Of course. Ddim yn ei promotio Star Trek. Ond oedd nhw'n ei promotio Star Trek. Ond eto maen nhw just yn... Mae o'n send up o lot o stwff Star Trek. Di animation yn fel effeithio'r yr actors strike? Di mae o. Achos mae'n writers yn does? Ydy, a maen nhw'n actio hefyd ydy, so... Mae'n just rei chance i bawb dal i fyny yn di, a pawb arall fynd allan o waith ac fod yn sgint a fod yn homeless. Ond mae'r... Be dwi'n lyfio di, mae'r Lower Decks yn mynd send up o y stwff Star Trek i gyd, ond o lle o... From a place of love. O lle gariad fath o beth. Mae nhw fatha'n really yn... Mae nhw'n cael hwyl efo fo, a mae nhw fatha'n... Mae'r jokes yn glanio. Mae'na tafod lle mae nhw'n referensio rhywbeth yw Bajoran box ma o un rhywun, dwi'n meddwl o Next Generation yn eitha cynnar yn y peth. Mae'na part arall lle mae'na rhyw game o Deep Space Nine lle mae'r criw o Deep Space Nine yn cael trapio ti fan i game ma, a mae fatha a mae'na load o deep cuts fel yn dod yn ôl, a ti fatha mae'r pobl sydd wedi neud hwn yn nerds o'r highest order sydd yn really ac yn really carry i stwff no. So dyna lle dwi. I love it. So yes, gen ti ddim mwy dwi'n mynd i neidio yn i rai fi. Dim ond dau sgynna i, achos dwi ddim yn gallu cofio dim byd, a dwi'n anghofio sgwynnu lawr, a dwi ddim really gwachod stwff. Y cyntaf ydy YouTube channel i awgrymu o'r enw YouTube channel boi'r enw Rajiv Surendra. So Rajiv Surendra, Bryn, dwi'n awgrymu ti edrych o fyny rwan, because he is your Bryn, ond mae o'n Tamil American. Mae'n byw yn New York, mae'n byw yn ei flat bach, debyg iawn i flat bach ti, just dim yn Ealing, mae o'n New York City. Mae o he's a very online boy, ond mae o'n byw bywyd calligraphy, papur, artisan, artistic. Basically, mae'n boi lovely, a mae'r math o boi byswn ni'n gallu bod yn annoyed iawn hefo. Achos... I can see him, he's mae o'n grindio coconut efo hand grinder. Mae gen reit. Drychwch fyny Rajiv, right? Rajiv Surendra. Hand weaving of the chair. Yndi, Rajiv Surendra. Mae o yn... Bryn.
Just watch your channel, alright? Basket weaving. Mae gen fo, mae'n cysgu ar matres sydd yn handmade gan bobl mae o'n nabod yn Brooklyn. Mae chwarae delyn. Mae chwarae delyn. Mae o'n neud calligraphy mwyaf perffaith. I bet bod gen fo beth gen ti wax stamp peth. Pan fod i hen smwddio fo mor hen a shit. Achos mae'n amlwg yn gweithio'n really dda. It's how to wash windows with Rajiv Surendra yn un o hoff fideos fi. Basically, mae'r boi ma yn... Dwi eisiau gael pwy di'r camera ma'n ar behind the scenes crew. Dyna dwi eisiau, am fod mae hwn mor professionally well made. shot. Mae stwff o mor... Bryn, mae werth just Bryn, clicio. na, Bryn. Mae chwarae gitar. Oh my god, mae chwarae pob beth. Rei, mae'n actor, ond mae'n really shit am actio. O, mae'n dysgu chi sy'n ddiolch i history. Mae'n dysgu ti. Ond mae just fel, he's the gymaint o... Like, tasa fo'n venue, basa fo fel, ooh, look, this aesthetic creator. Ond mae'n fwy, so dwi fel, okay, I'll give you the time of day in my sexist way fy hun. Mae o mor... Dwi'n neud flower arranging with... Oh, God. Mae o mor aesthetic. How I Okay, just watch how I transformed my apartment into a magical space, right? Oh, piss off. Na! Bys ti'n lyfio Rajiv Surendra. Nath y channel ma mond gychwyn dechrau 2023. Faint o followers gen fo wan? Mae gen fo shitload. 156k. Right. Okay, so mae... Okay. Mae o... Ironing, cooking. Yeah. Cleaning a chair, upholstering, washing whites. Mae o fel offline life. Spend quality time with your loved ones. Mae llestri fo i gyd yn silver. Mae llestri fo i gyd yn fel... Using your nice things. Using your nice things? How to use your nice things? Oh, come on. Paid i fi wylio'r ffocin roes. Mae o'n brilliant. How to make pom-poms. Nes ti'n pom-poms, Bryn? Na, ddo. Come on. Antiquing. Rajiv visits the Metropolitan Museum of Art. How to clean a sink. Mae o just... Na. I'm done. Right, mae o mor aesthetic. It's aesthetic. Bryn, mae'r un diweddara yn specific i chdi. Right. How I transformed my apartment into a magical space. Okay. Bryn, he's offline. Mae o'n neud calligraphy. Mae o offline efo fucking YouTube channel massive. Mae gen i fo drones sy'n ffilmio fo'n dilyn o'r rhwnd o'r thing, dyna dio, ie. O, mae mor dda. Wir i ti, right? Mae di dysgu raffer yna mae gyd. Dwi'n gallu chwarae delyn y well na fo. Nes i stopio chwarae delyn pan mae'n fel yn wylio'r add to watch later, tidying up your mind. Mae nhw'n greu. Mae just, hi, it's Rajiv. A mae'n Canadian. Mae'n Canadian Tamil ydi o. Dwi'n gweddio, please, a stopiwch di gada fi methu rôl yn ôl yn Okay. Na i just deud, gei di just watch it. Ond dwi'n mynd i adio'r in using your nice things hefyd. Diolch yn fawr. Using your nice things, mae Bryn yn. Mae bywyd Bryn yn, it's aesthetic, right? Anyway, hwnna, done. Yr ail un ydi, very, very basic, ond dwi'n lyfio yr Netflix One Piece live action remake. So, anime ydi be dwi'n gwachod. Mae'n dda, yndi? Dwi'n really joio fo. Da chi'n bobl Netflix? Neu da chi di... Ddim eto. Da chi di cael gwared o'n fo? Dwi'n gorfod cael yn ôl mis Tachwedd y parent falle, mae hwn yn rhywbeth dwi'n gwachod hefo'r teulu. Hyd yn oed lleics sydd yn ifanc a mae'n bach yn gweidlyd achos it's anime, so ti beth yn... Mae gen anime wastad fel amwys iawn ynglyn â ffiniau sut sa ti'n galw fo fel gore a gwaed a stuff. It's a little bit... Dwi wedi bod yn gweld adverts ar buses y llundain o fo mae'n sôn amdan bod sex education yn dod yn ôl ar Netflix. Na ti am cyfres ola, dwi'n meddwl, ia? Ag y tagline efo fod i finish together. But also, made in Wales. Finish in Wales. Yeah. But just, okay. Yeah.
Mae One Piece yn fucked up o beth o'r cartoon dwi'n gweld. Mae'r One Piece yn masif. Diolch yn neud sens. Na, ond mae o, os wyt ti just, unwaith eto, ti'n mynd fewn i, it's anime, mae'r whole syniad, mae byd anime. Reit yn y dechrau mae'r boi na'n colli fraich i ryw thing yn y dŵr neu rhywbeth. Na, ti'n meddwl am Master and Commander? Na, One Piece. No, One Piece. Ydy. Mae'n really treisgar, ond mae hefyd yn really weird a great, a dwi'n joio, ti'n meddwl beth, dwi'n joio fo, mae'n rhywbeth allai watched hefo, gan amla dwi'n watched hefo fy mob, dwi'n watched yr actual animes a'r films a stuff yna, ond mae hwn yn un, da ni'n gallu mynd rai, mae family viewing yn really anodd yn teulu ni, achos mae yna cega. Fi'n gwybod, yes, dwi'n mor eiddigeddus o allu di gallu cael family viewing. Mae rai fi just mor flin wrth ei gilydd, just ddim eisiau gwachod dim byd o'r un peth, a mi neith pawb, heblaw am dad, falle, eistedd lawr a watched hwn am ryw reswm, achos bod o'n weird ac yn ffrwydrol a bonkers ydi o, ond fel just ddychymyg, ti byth yn gweld y stwff ma. A wedi cael ei ffilmio mewn ffordd really crazy anime. Na, ond mae wedi cael ei ffilmio mewn ffordd goeth, really clyfar a rich, ond mae'r cymeriadau a'r lliwiau i gyd yn anime, so mae pob peth yn bonkers tu fewn i'r ffram, ond mae'r ffram yn solid ac yn artistic, ys dwi'n gallu esbonio fo fel na, ti'n deall fi. Dyn nhw'n trio bod yn crazy, mae just y byd maen nhw'n ffilmio'n crazy, ys ti'n deall fi. So dwi'n really joio fo. Dwi newydd cael recommendation Rajiv Surendra arall. Cooking with Rajiv. How to make Sri Lankan chili powder. Come on, you can do it. Anyway, so okay. Mae Bryn just yn neud bloody Times crossword. Oh, come on, Bryn. So anyway, mae gen i loads o awgrymiadau. Mae yna anime great dwi'n cofio os o'n i wedi rhoi o'r mis diwetha, My Happy Marriage. Dwi'n cedi o'n i wedi rhoi hwnna mis diwetha. Fi ddim yn gwachio hwnna. Just anime romantis, ond hefyd, obviously, magical powers a fights a stuff. Allai ddim gwachod bobl yn actio tristwch a bad things. So well can I watch it anime beautifully created efo magical powers. A mae hyn a dal gallu bod yn drist o stuff. A maen nhw'n siarad am essential gwirioneithau amdan dynol ryw. Just, mae well can I watch it mewn cartoons Japanese yn lle? Digon teg. Ydy o ddo? Escapism. Dwi'n weird. Escape. Pan maen nhw'n deud ffeindio inner child, dwi yna, mae hi'n really licio Crunchyroll. Well, then... Like, so ti'n deud wrth inner child fi embrace it. Sure. Nath hi ffindio'r we a mynd, oh my god, mae yna websites amdan Gundam Wing a Dragon Ball Z. A rwan dwi fel, allai watch y stuff na unrhyw bryd dwi isio. Unrhyw bryd. Anwyl Wrandawyr, dwi'n anghofio bod chi na weithiau. Diolch. Diolch am wrando mor hir a hyn. Good God, da ni dros 2 awr. Mae hwn yn fus o gynnwys i chi. Dowch nôl ac ymlaen fel, as ys ein rhywun yn cyrraedd hyn, pishin yma'r wefan, sioe, dwi'n falch iawn hon i chi. Iest a Bryn, unrhyw closing comments? Jesus Christ, okay. Newn ni drio peidio. Peidiwch y prynu thing os da chi'n angen o. Capitalism sucks. A cofiwch. No ethical Gwch consumption. chi 100% ar eich gwestiwn Japan efo'r cod Bromas. Tra da chi'n checio allan. Bromas a 100%. Snake Eyes 20. Diolch o galon am rando. Da ni'n lyfio bod chi'n gwneud. Diolch Iest am gynhyrchu'r sioe. Fel arfer, bod yn amazing. Golygu, cynhyrchu, just basically cadw ni'n dau fynd yn emosiynol ac yn gorfforol.
diolch i ti, Sioned, am fod yn person sy'n cadw'r sioe ma, ond i edrych fatha sioe. Just a slight veneer of Bryn professionalism. am gyflawni'r crossword bob. A textio ni i ddeud, wel, dwi di neud o tro ma, fel, well, obviously ti di neud o. Ti'n really deall crosswords. Yr ei ddim yr ei cryptic. O, mae Mae gen ti rhai blynyddoedd fod o blaen di. Ddim eto. Oce, ta. Hogie, mi am wneud nosted. Diolch yn fawr gynulleidfa. Tipiwch ni on the old coffee os da chi eisiau cadw Iestyn mewn spondwlis. Mi wnawn ni weld chi mis nesa, lle fyddwn ni well and truly fewn ni pumpkin spice latte territory. Just megis cychwyn yw mis Medi. Welwn ni chi y mis Hydref a hwyl fawr gan Bryn. Buonasera. Hwyl fawr gan Iest. Ciao, ciao. Hwyl gan fi. Diolch chi reidwyddio am cool sword fights. Oh my god. Welwn ni chi tro nesa. Ta-da! Ta-da! That level.